Dawqcawq puq ma lawq. Nymrcif nar deunyaf nae yamawr dzoer nga lawq, ardov sor lawq. Nymrcif nar Miqyaer mr aryamq lafkhoer lawq. Arnyaf nae yamawr dzoer nga, ngaq tsawrmyanr nar Daqyeqlar jeqdan guq laer ma lawq. Ngaq tsawrmyanr nar Aqlisor ghoeq guq laer ma lawq. Arlawq, yawqha navluf oekeuv dzeur nar khawf yawqpov navluf lof-aer dawqcawq puq le nya mae arlawq. Ardeuv nyaf nyiq ghaq nae khawf ngaeqcawq le nya arlawq. Dawqsawr dov mya laq maqngeur nar khawf, aqjox ghae le laer maqngeur nar ghaq bif-eu jeq ya nar khawf ardeuv nyaf bae khawf ghaq bif naeqlaf nya mae de arlawq. Ardeuv nyaf bae khawf lawq. Nar aqnymr nar ฝนฟ้าอากาศ arcuir maqmuiq mirnae lawr yaqnyir-awq. Jawrlav yaq pyeuf khawf ni uqyaer khawf yaer, dzaqlaer khawf baw laer ghae mirnae, yawcar khawf car laer ghae mirnae, yawmyaq jeq deuq-a shiqshaq bawdzer mawrdo bawdzer taeqlar carlar jeq jav nya arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha khawf ni tsaqtsaq nyiq bi hawsav mawf mya arlawq. Nar aqyuif aqnyir irkanr dzawr nar hawluf deuq khoertav khawf ni, aqma deuq aqpi deuq maqaer, bawtsawrmawq deuq maqaer, zaqguq deuq maqaer, guiqlanq bishar caw mawf jeq jav nar khawf ni, aqnymr nae bofdav laf nya mae arlawq. Aqkhar nmr ba ngaq ha arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof guiqlanq sharcaw ghae ir-anr ma arlawq. Mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar nymr nae maqbof le lar, aqkhar nmr ba guiqlanq sar ngae bof le nar maqhaw dan nya mirnae lawr. Nar teumirnae ghawqmya ghaq-eu gharduq guiqlanq bishar caw mawf khawf maqya sar caw nya lawr. Nar teumirnae hawq jawrjawr-aer ghae arlawq. Nar teumirnae nymr aryamq lafkhoer nae bof le nar khawf yawmuiq mae arlawq, dov sor arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar ardeuv ha nar, maeqbawq byaer sanqbof nae yajawr geuf lar lawr, dov sor lawr, nya nyiq ghaq nae lar lawr. Teu garkawv nar khawf garkawv coer oe arlawq. Yawdoer-aer jawrgeuf paq-aer ghae mae arlawq. Garkawv teukawv nmr, aqjeq garkawv nga aernar, cawq maqbaw-aer gar mr-eu arlawq. Cawq maqbaw-aer gar mr-eu garkawv arlawq. Teu garkawv nar arlawq, dov sor arlawq. Aerkhawf nymr nar garkawv khoer maqjawr geuf-ir mirnae ardeuv ha dawqcar tiqbymr narhaq-ir maqngeur mae arlawq, dov sor arlawq. Aqmeq. Arlawq, ardeuv ha dawqcar tiqbymr ghaq yurgeuf-ir mae arlawq. Ngar paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu taqdawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li maqbaw-a. Ngar paqlar ni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-eu taqdawq jeq ngar sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer muiq zawqmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeqli maqbaw-a. Miqyaer muiq, yawmuiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeqli maqbaw-a. Dawqcar teu bymr muiq, dawqcar nya ardov sor-a lawq, dawqcar teu bymr nar, Miqyaer muiq, arlawq, Miqyaer muiq, dawqcar teu bymr nar, arnavni muiq paq-aer ghae dawqtsuif maqsiq jeq mirnae nga nar, aqdui ha parlarni, arlawq, ardov sor-a lawq, aqdui ha parlarni Miqyaer-awr aqdui ha bae ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae, aqdui ha parnya ni aqyawf aqdui ha bae ghaq bifnaeq laf mae, arlawq. Heugar nae parnya nga, heugar nae aqdui ha parlar nyani cawba naeqlaf nga aernar, Miqyaer dawqkawq nae mae, ardov sor-a lawq, aqdui ha ghaq bae hawmya pov par ma laer noeq khawf, armya pov garcoq-ir paq-aer maqsiq, arlawq, maqpar nyani lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq mirnae aqdui ha bae parnya ni Miqyaer ghaq bifnaeq laf, arlawq, ardov sor-a lawq. Arlawq, tiqgar parya ler nya siq, Miqyaer, Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya laer aer gar teugar lawr, teugar yawdoer ya ler nya, arlawq, jeq mirnae nga aernar, aqdui ha parmawf-eu khoer lawr, hawmya jeq jav, arlawq, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq khawf jav taef laer janr ma, parmawf-eu lawr. Tsawrhaq tiq ghaq mae, nawr jeq parmawf nya laer narhaq nar, yawqghaq navluf tov narhaq nar lawr, yawqghaq navluf tiqjeq parmawf jav mae, arlawq, yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq jav mae parmawf-eu khoer lawr. Aerkhawf, hawmya pov nar parmawf-eu khawf, laejae haw mirnae lawr, maqpar laejae mawf ni lawr, laejae haw mirnae maqpar bae-ir mir-a laer toer taef noeq lar nga, arlawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq janr ghoe nar aqdui ha parnya mae laer toer jan ma, arlawq, ardov sor-a lawq. Aqsur tiqjeq paq ngaeq lan jav ma laf, dawqcar teu bymr garkawv tafler nae. Dawqcar teu bymr nar, ngaq bae zaler-eu gar tiqcanr daef nya, arlawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq li-eu maqbaw ni gaqnaeq laf-eu mae laer aer teu lawr. Aqdui ha iqbax zaq pyeuf ngae nae aqyawf nae gaqnaeq laf-eu gharduq noeqmawr lar nya-awr, aqdui ha gharduq shirdan le gharduq nar aqdui gar noeqkeuv ngae tiqjawr, yawqjawr navluf aqdui ha laqkhaq caer lar paq ghae mae, arlawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq maqmuiq mirnae maqgaq laer heulof maqpyeuf-a, arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer gaq-eu jeq-aq muiq ghawq gaq maqmuiq ghawq ni gaqnaeq laf mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqdui ha khoertav byanluf mae, arlawq. Nar soeqbaq aer lof-aer aqdui ha nar, maeqbawq bif-eu parduq ma lawq, nyiq pav jav, arlawq. Aqdui baepav nar maeqbawq bif-eu nar nyiq pav tiqpav nar Kalizaq yawfjir, arlawq, ardov sor-a lawq. Aerkhawf aqdui ha nar maeqbawq bif-eu garjawr lof siq, arlawq, maeqbawq bif-eu tser oeq kawv tiqkawv aqjeq garkawv ardov sor. Tser oeq kawv tiqkawv nar cawq maqbaw-aer gar mr-eu laer garkawv uqdzan nar heulof-aer taqtaq nga, arlawq. Nar teumirnae yaerbof tiqdeuv gharduq ghaq yurgeuf lar ma, arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 14 lafkhoer heulof-aer taq nga. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr taqgawf. Aqjeq mirnae aernar, yawshaq yawdawr jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr aqjox-aer gawfnya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr aqjox-aer cawqcawq nya-eu laer heulof-aer taq nga. Nar ngaq nar yaerbof heudeuq bae nae noeqlar nya-awr, ngar yaerbof jawrle baebae ngae, yawshaef hawr nae yawzanr teu maqtsaq ler nya laer aer-eu baqda mirnae ngar ngaq nae noeqhaw nar laer noeqhaw aqdov kov lo nga lawr. Yeqsur Kali-anr bae nae hageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq nae taqgawf laer aer mar-iq, aqjox-euq janrpaq nga laer teu maqgaq jeq nga, maqpar yagaq jeq nga laer lawr. Aerkhawf ni heulof-aer aer gar geufmawf maqngeur nga, arlawq. Arjeq daefjeq daefkawv gharduq aer geufmawf nga. Mr-eu shar-eu maqaer teugar teu Miqyaer-euq yawshaef dovlar ni aqdui ha yadaef nga. Aerkhawf ni mirtsaq-eu zaq nar heulof maqngeur nga, arlawq. Teumirnae mr shar-eu jeq teugar bae nae taqgawf ler laer heulof-aer ghovshaw nga nar lawr. Nar tiqtiv nar khawf geujeq aer keuv nga aernar, cawqcawq-eu arlawq, cawqcawq-eu lawr, yaqhaq lafmur lawr, gar aer keuv mae arlawq, taqgawf ler laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, maeqmyaq nar lawr, yawjeq majeq maeqmyaq nar Kalizaq geuf-eu tsawrhaq, Kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq nae danqdzaq-ir nar lawr, maeqmyaq lawr, maeqmyaq nar aqyawf ha nae cantae-ir nga arlawq. Aerkhawf teu nar maqjawr nga, aqyawf ha bae siqkhof nya laer lawr, ardov sor arlawq. Nar teumirnae tiqtiv nar khawf teu garkawv khawf ngeur mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yaqhaq baw maqngeur nar cawqcawq ngae tiqjawr aqdui ha ya tser mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawshaef hawr yawzanr deuq taef beugar arlawq, Kalizaq maqngeur hawr Kalizaq lawr, yawkhav beugar. Aqjeq mirnae nga aernar, daefjeq daefkawv janjeq jankawv khawf beugar laer lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer geuflar, tiqkawv lof-aer keuqlar-aer teu yawshaq nga arlawq, ardov sor arlawq. Nar teumirnae Jarlif teudeuq nar khawf aqdui ha bae aernoeq arlawq, daefjeq daefkawv cawq pov nar khawf cawq-aer nga laer bawgawq maernmr khawf lawr arlawq, ardov sor arlawq. Nar teumirnae aqdui ha bae aernoeq naeqlaf-eu tiqdaef deuq mae arlawq, ardov sor arlawq. Lanjav ma laf ardov sor, ngeur nar ircaf ma laf. Ircaf ma, ircaf ma arlawq. Ardawq baekawv arlawq, ardawq baekawv nar jov-aer taq nga aernar, cawq maqbaw khawf taqnoeq laeq arlawq, cawq maqbaw khawf taqnoeq laeq. Aqjeq mirnae nga nar aqdui ha cawqcawq garkawv arlawq, cawqcawq garkawv gar dzawgeuf lawq arlawq, nyir deuq arlawq, cawqcawq nar, par gui ka ma arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 24-aer nae 25 keuvni aqjox aertaq nga aernar, khoermirnae, ngar maeq-eu dawq heudeuq yagaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yasiq tsawrganr anr-eu tiq ghaq, khaqlo-euq khoertav nymr tsov-euq gar dur-eu mae. Jaqlaer bawlar uqyaer yaerle irjeuq jeuqle-awr, nymr khoernymr-anr ciqtanq ciqtuv lar khawf, khaqlo-euq khoertav zeurdanr danr-awr tsovtaq-euq mirnae, nymr khoernymr maqcoq ir-a. Jarlif aqdawq teudeuq nar, nymr tsov arlawq, nymr tsov garkawv nae tafler nga arlawq, nymr tsov aernar, khaqlo khoertav arlawq, siqlav laer kur nga nar taq paw nar deuqcar tiqbymr gaq haw ma dawq sawr. คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย Aqkaq bawjir nae jav mae la, aqkaq bawjir nae jircar. Aqjawr argeur. Aqjeq maqsiq, aqkaq paw nar maqsiq nya arlawq, aerkhawf taq paw nar, dawqcar nar car dov taq arlawq, dawqcar tiqbymr lawr, aqjox taq nga aernar tsawrganr anr tsawrhaq nar lawr, nymr tsov nar khaqlo khoertav tsov-aer nga. Aerkhawf aqdui haq nmr, aqkaqzaq nmr, tov-aer maqhaw mawr nya arlawq, nymr tsov aernar khaqlo khoertav tsov-aer maqhaw mawr nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar teu nar, maqjav mirnae lawr teu nar lawr, tov-aer khaqlo khoertav tsov-aer aqjox tsov ler laer noeqlar maqsiq arlawq. Aerkhawf, khoerngae saqlaq tsawrhaq haw nymr aqdui haq noeqluf-eu khoer lawr, khaqlo aer nga laer khaqlo tov-aer tsov-aer maqngeur nga arlawq. Teumirnae, yawmuiq-aer ya caw caer arlawq, khaqlo khoertav tsov aernar, tiqtiv nar khaqlo khoertav tsov aernar, irkanr khaqlo khoertav taef tsov aer taef maqngeur arlawq, dov sawr lawq. Tiv jeq-aer geuf nga aernar, Miqyaer-euq dawqkawq bae narhaq arlawq, aqdawq sawr arlawq. Nar teumirnae aqdui haq Miqyaer dawqkawq bae narhaq, Miqyaer dawqkawq bae cantae nar, aqdui haq nymr tsov arlawq, nymr tsov teu-aq, khaqlo khoertav tsov gharduq nga. Nymr laer nar aqdui haq saflar, aqdui haq mawrdo arlawq, aqdui haq daefzir lawr, khaqlo khoertav tsov taq gharduq nga arlawq, dov sawr arlawq. Yawdoer muiq-eu Jarlif aqdui nya arlawq, dov sawr arlawq. Maqngeur nar khawr nawr dawqcar deuq bicar saq maqnga dov sawr nae arlawq. คนโง่สร้างบ้าน laer car bi nymr bi saq-ir ma arlawq. Ok. Nawmaf ircaf ma arlawq, aqcuiv ircaf ma teugar bae smq kawv jav arlawq, dov sawr arlawq. Teugar dawq-eu smq kawv heu nawr dawq bae kawv guisaer sawr. Ardanq bae kawv nar, mirtsaq-euq maeqnan taqcan tae laer heulof-aer taq nga arlawq. Mirtsaq maeqnan taqcan tae. Mirtsaq maeqnan taqcan tae aernar tiq ghaq paq nar nar noeqlar baq. Mirtsaq maeqnan maqcan tae nar yawbi can-aer mirtsaq tiq mawr laer bi aerlar maqsiq arlawq, tiq ghaq paq nar nar. Mirtsaq maeqnan taqcan tae aer-eu khoer-aq, mirtsaq kharjav gar tov-aer garma taqcan aer maqngeur arlawq, yarmof taef bov pov can-aer taef maqngeur arlawq. Ok, nar teumirnae mirtsaq maeqnan taqcan tae aernar, sheuq-aer dov sawr-aer caev-aer mae lawr, daefjeq daefkawv, dov sawr arlawq, daefjeq daefkawv mirtsaq aernar, mirtsaq aernar, tiqjav sawr mawf mir la. Mirtsaq laer aer-eu teu dawq teu dawq nar, marmarni aernar tsawrhaq yaq bae aer keuv mawf mae arlawq. Khoerjeq Yeqsur Kali nae maqgawf lar-euq daefjeq daefkawv khoer aqdui ha nae beugar-eu deuq lawr. Aqdui ha khawfni khoerlof daef yaf dzeur-euq mya lawr, aqdui ha lof daef-euq lof-aer geufmawf mae lawr, dzeur laf ngae lawr. Banq-anr joe-eu maqaer, dzaqyaef dawryaef-eu yawqha mawrdo lavcawv teu, teudeuq dawqtawvluf bae aer geufmawf mae arlawq. Teumirnae mirtsaq zaq nar tsawrhaq zaq bae aer geufmawf mae arlawq. Mirtsaqzaq arlawq, mirtsaqzaq nar, aqmyaq nar daefjeq daefkawv khawf mawrlar mae arlawq, daefjeq daefkawv. Miqyaer dawqkawq nae dawrnaq-aer jav-eu arlawq. Aqmyaq nar, mirtsaq-euq laer aer par aer keuv nar, mirtsaq maeqnan taqcan tae aer keuv nar, teu par noeqmawr nya siq arlawq. Nymr sarkhaq lawr, วัยรุ่น laer nga, วัยรุ่น deuq nar, ngar lafnyir dov lawr, ngar lafnyir dov khoer, zaq lawr, zaq 14 15 khof taef-a lawr, tov lawr, haw tiq haw jav le, mirnan hawmawr-iq lawr, mirnan nga lawr, ngar hawmawr-iq le, haw tiq haw jav-eu arkhof zaq 14 15, 15 16 khof taef-a, sanqbof maqjawr nae lawr, yawqha jawr-ir-a le lawr, nar yawqha jawr-ir yawqha nae jawr-a le, 15 16 khof taef le lawr, nar yawmyaq siq nar, mircif lawr, mircif, mirnan hawmawr-iq lawr, haw haw lawr, nar teumirnae aqnyir deuq-a lawr, mirtsaq maeqnan taqcan tae aernar, mirtsaq-euq nuinoeq-aq, tov-aer tiqkawv lof-aer jeqhu jawr-aq tiqjeq maqghae-a laer noeqlar nga nae, tov tiqkawv lof-aer jawr taf tiqjeq maqghae-a laer lawr, jeqhu jawr taef aqcawq khawf jawr ngar-iq laer lawr. Aerkhawf, teu nar Miqyaer-eu nae oe-euq jeq maqngeur nga arlawq, Miqyaer nae oe-eu nar, yawqha yawqha yawmuiq-aer ya hawsav lawr, maqbar-eu khoerkeuvni yawqha yawqha yawshawr shawr yadaef-a laer lawr, mqmya jeq tov maeqtaq arlawq, nar teumirnae mirtsaq-euq nuinoeq heu nae maqbi gheu pyawr nya nga arlawq, yawdawr sawr arlawq. Nyiq jeq tiqjeq arlawq, nyiq tiqjeq nar jawr-aer taq nga aernar, Miqyaer-anr nuikhanr maqshir-aer taqghae arlawq, Miqyaer nuikhanr maqshir-aer taqghae arlawq, myavpov-awr deuq ha, Miqyaer bae dawq of dov arlawq, Miqyaer or her hmq pyaeq naeqlar nae ngar bi saq nga laer lawr, nuikhanr maqshir laer lawr, dov ghae mae lawr, dov sawr jeq ngeurlanq jeq ma. Tiqnav nav lawr, Miqyaer bae nae siqnya-awr nae kharshar nar kharshar jeq bifnaeq ma laer aer mirnae aqjox shar nga yawq, or ngar aqbur teu aqgeuf mawf nya laer lof shar nga-awr, heukhof lafkhoer nae ngar geufmawf mya laer lof shar nga-awr lawr, teu sharlaeq mae de arlawq. Teumirnae Miqyaer bae nae nuikhanr maqshir jeq dovlar mae tov sar nar lawr, yawqha nuikhanr nga teu lawr teu meuq nar lawr. Aqdui ha Miqyaer bae nae yarkhur maqmr ler nya-awr lawr, aqdui ha sharnya mae, aqdui ha nuikhanr kharngeur jeq sharnya mae. Aerkhawf ni bif maqbif khoer-aq Miqyaer navni jav-awr lawr. Teumirnae teugar teu nuima maqtaq tsaq nar Miqyaer bae nuikhanr maqshir jeq dovlar nya-awr lawr nar Miqyaer bae nae maqpar jan nyi lawr. Miqyaer bae nae ghawq-ir-awr nae yawoer lof-aq yawoer lof par daefkhof-ir nya-awr lawr. Ardeuv tiqdeuv par noeqmawr lar nya lawr. Guiqlanq nawmaf kharsar-eu sharnya taef-a laer mae lawr. Aerkhawf Miqyaer nuima maqtsaq nar lawr maqpyeuf-ir nga laer lawr. Aerkhawf aqdui ha jarlif ardeuv khoerdeuv aqjeq laer, aqdui ha maqza-euq khoer-aq maqsar mirnae mae laer aer mae lawr. Aerkhawf aqdui ha sar-awr nae Miqyaer nuikhanr shir jeq maqsar nar khawf maqya nga lawr. Lawr nar teumirnae aqdui ha guiqlanq sar-eu garkawv nae aerkhawf aqcuiv yayan nga lawr. Smq kawv tiqkawv nar haeq laer taq ngaq yaqnyir-eu, cawq yur-eu garkawv taef-aer ardzaeq-aer taqsar noeq laer lawr. Teugar keuv nar ardov sor noeqmawr lar nya lawr. Aqyawf jarlif jawrlar-eu taef-a, miqyaq sheuqlar laer jawrlar-aq ya lawr, teugar kawv yagaq-a lawr. Arcuiv ngaeq nae maqngeur ma-aer lawr, ardov sor lawr. Teukawv bae nae guiqmawr nya-aer ngaq bae nae tafler nya-awr. Ngar yaerbof jawrle heu lawr, ngar ba yaerbof maqjawrle ngae nae sharnoeq-awr lawr, ngar gartu yaerdawq khawqnymr bae nae oe haw-euq tiqpov lawr, ngaqnyir-aq tawqkov laf le ngae lawr nar, or Miqyaer bae jan-eu tsawrhaq taq yawdui ma hawmuiq nga laer lawr. Yawshaef bya mirnae lawr nar ngar ngaq nuima lafkhoer anrlar le. Ngar yaerbof jawr-ir nae miqzaq tiq ghaq pov-ir ma laer lawr. Khoerngae nar ngar 20 khof 20 saqdawr ya yaq nyir lawr. 20 khof bya-aer taef nga siq lawr nar, teulof noeq nae oe ma-ar lawr nar, teumirnae teukawv daer taqsar noeq-aer geuf nga, Miqyaer bae jeqhu pov laer lawr. Teukawv daer sharnoeq nar khawf ni maqmuiq nga lawr yaq nyir-awq. Miqyaer gar mr khoer gar maqle nya nga lawr. Garkawv tafler ngae jawrluf mirnae lawr, mirnae lawr, tiqghaq paq nar ardov sor laer noeq nae oe maqsiq-a lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq sheuq ma lawr, yawqjawr jir mirnae lawr, nar teumirnae aqyawf aqjox-aer pyar daqlef khawf jawrjir nya mirnae, Miqyaer guiqlanq sheuq ma lawr. Aerkhawf tiqghaq paq nar gharduq nar, diqdaq diqdaq-aer lavyaef lavyaef daqpar oe lawr, laeq nya maqsiq-a lawr. Ok, aqjox nar khawf Miqyaer guiqlanq sheuq ma lawr, aqyawf arsaq muiq saq nya mirnae lawr, Miqyaer kur-eu tiqkanr ngar nae lawr dov sor lawr, arsaq saq muiq nya lawr. Ok, nyiq kawv tiqkawv, cawq maqbaw-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae la lawr, cawq teu nar cawq maqbaw tsawrhaq aqjox yaghae la, Miqyaer gar mr ngae lawr. Tiqghaq paq nar nar, tov-aer khaqjir yaq miqyaq aqjox paq nga, tiqghaq paq nar Miqyaer gar mr yaqguq lawr, yaqguq cawq maqbaw beu-ar lawr, aqdui ha lof-aer yawjeq maqjeq yawmyaq beu yawmyaq gar jav mirnae lawr. Tiqghaq paq nar nar, cawq maqjawr ni Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq lawr. Tiq, Kali-euq lafkhoer nawr aqsurghaq le laer siqnya-awq lawr. Jarlif ardeuv Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq ghoer nae tser jov-aer taq ngaq-aer nar, Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq tiqbyan anr-eu mae. Nawmaf aqyawf-euq lafkhoer byanlar-euq mae lawr. Teu nar aqyawf aertaq nga nar, Kali lafkhoer nawr aqsurghaq le laer siqnya-awq lawr. Teu nar, yawqhar yawqha Miqyaer lafkhoer aqsurghaq le laer yasiqnya nga lawr. Khoerngae baqda ardov sor yawjawr maqsiq lawr, nawr aqsurghaq le laer pardmq dmq yawjawr keuv maqsiq lawr. Teudmq nar ngar maqya jawr-a. Teudmq nar yawdui meuq-a lawr, aqjeq mirnae nga aernar, teugar teudmq lafkhoer bae tov-aer taq, ngar-aq shawshawr ma, ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma, ngar-aq ghawqmya jeq aertaq lawr, aqsurghaq le laer tov-aer Jarlif lafkhoer nae tov-aer aernaeq laf gar tov-aer bofdov lef mir-aer lawr. Nar, nawr aqsurghaq le laer narhaq lar nar ardanqbae lawr, tov noeq lar le. Nar ngar aqsurghaq maqngeur nar ngar nae, ngar nar khawf laer daqyaer lar ngar nae nar aqjeq aqsurghaq maqngeur laer tov maqnoeq lar nya nar, tov taef maqngeur nar ngar aqsurghaq le laer par nar nar, ngar khawf yawjae arcuiv cu lar laer lawr nar yawnar nar, tov ghae ngar laer tov ghae ngar nae laer tov noeq mya laer ardanqbae ngae lawr. Aerkhawf aerle nar, nawr aqsurghaq le aer teu-aq guiqlanq saqlaq paw narhaq nga dov sor lawr. Nawr aqsurghaq le narhaq lar nar, yawjeq majeq ngar Miqyaer-euq zaq ma laer siqduq taq nar lawr. Aqdui ha jawqlawr jawrlawr aqdui ha bae maerjir jir lar jeq-anr bae maqcan tae nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-euq zaq teu-aq, Miqyaer-euq zaq laer aernar, Miqyaer-aq yawqjeq navluf jav mirnae lawr. Miqyaer yawqjeq navluf jav mirnae aqdui ha yawqjeq navluf byanluf nga. Nar teumirnae maerjir jir gar maqlof nga. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha aqsurghaq le laer ngae lar ngae tiqjawr, nuinyir nyir lar nga. Khoerghaq ngar maqgaq nga. Khoerghaq ngar maqgaq mirnae arpoeq maqbaw nya laer lawr. Teumirnae ngae lar-euq baqda mirnae nuinyir nyir lar khawf anr lar nga lawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha aqsurghaq le laer aer teu yawkhav ir siqduq nga dawq sor lawr. Nar, teukawv nae ngaq kawv ni ghaq zalar mya-awr lawr nga nar, Yeqsur Kali bae noeqmawr lar nya-awr lawr, yawf Miqyaer nae dawqpae taeq ni jawr mirnae, aqyawf murjur jur lar-eu jeq bae ghaqler ngae lawr. Povcawq bawrdanr bae can oeqshir nan oeqshir mir jawr ngae hawq maeq lar-awr nae, naef saqdaq lar-awr nae khaqlo khoer kaqmur lar pyeuf nae dzaq-awq laer ngae yawf, teulof Miqyaer-euq dawq nae aernaeq mae lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq byan-eu jeq deuq Miqyaer jawrgar jav mirnae aqdui ha khawf byan-eu tsawrhaq pyeuflar mae de arlawr. Teumirnae maerjur kharjur lar ngae, maerjir jir-eu jeq jav ngae, aqdui ha Miqyaer nae jawr nar aqdui ha-euq baoq nae maqngeur, aqdui ha ghaq nae maqngeur, Miqyaer-euq ghaq nae aqdui ha ghaqler mae arlawr. Nar teumirnae nyiq kawv tiqkawv ghae paer irka kar-euq arlawr. Nyiq kawv tiqkawv nar, aqcawq nae cawqcawq nya-awq laer taq nga yanyir arlawr. Khoernar Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a arlawr. Aqkar dawqdaq jav nga yanyir-awr, nyoq teq-aq nyoqtanq, cawr teq-aq cawdoer laer taq nga arlawr. Teu nawr ursaq lar myaq dov-a jeq laer nya laer. Nyoq teq-aq nyoqtanq laer aer teu, khoerngae nan ja gar ngaer yaq le ngaer-a, arcuiv gaq haw gar dur-aer nae lawr. Aerkhawf, cawr teq-aq cawdoer lawr, cawdoer teu nar maqmuiq-a maqtsaq-a laer geufmawf nga arlawr. Tiq ghaq taef jawr tsawrhaq nar, yawjeq maqjeq jawr nga. Tiq ghaq taef jawr tsawrhaq lawr, cawdoer nga laer tov jirjaq khawf dovlar nya nga lawr. Tiq ghaq taef cawr teq cawdoer lawr. Iqbax khawf mr-ir dov. Teumirnae aqkar dawqdaq teu mq lawr, nyoq teq-aq nyoqtanq laer aer-eu, cawr teq-aq cawdoer laer teu mq aqyuif aqnyir deuq bi bof khof laf mawf nya arlawr. Aqjeq bae aer-a laer lawr, yawnymr nymr laer bof khof laf de arlawr. Ursaq nya nyi gharduq lawr, ngaq ha-awq ni yagaq haw gar nae ngaer mya ya lawr. Teumirnae iqbax sarpyaeq ma. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv nar aqcawq nae cawq ya cawq nya-eu mae arlawr. Cawq maqbaw-eu tsawrhaq aqjox yaghae-eu la laer gar nae oekaq daef yanyir lawr. Aqcawq nae cawq ya cawq nya-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae tiq ghaq taef bae mae, ardanq bae ngae lawr. Aerkhawf ni maqtsaq nga laer hawmawr ngae, cawq bae maqbae gm naeq mae lawr. Ardanq bae ngae-aq, aqdaq bae nae bae gar nae, nyiq ghaq tiq ghaq nar, Erwa bae nae bae naeq mae lawr. Pov nae nar cawq bawlar nga yanyir-awr. Nar teumirnae cawq maqcawq ngae tiqjawr, aqdui ha maqmuiq nga maqmuiq-a lawr, Miqyaer khawf ni maqmuiq nga maqtsaq nga laer heulof-aer nga lawr gar, arjeq ardanq bae sanqbof lafkhoer aertaq nga de heu lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf ni cawq ya cawq baw nga lawr. Aqdui ha cawq maqcawq baw taq nar khawf ni, coqdzae-ir ngae aqsur-aq bi geuf tur-eu lawr. Aqdui ha noeqshaq-eu jeq jav ngae aqjox janr-eu lar lawr, yawf maeqbawq ya sar mr nga teu lawr tiq ghaq tirghaq lawr. Cawqcawq garkawv aernar, ngaq-euq gharduq khawf arciv yawshaq nya lawr. Cawqcawq laer cawqcawq maqnya mirnae lawr. Aerkhawf, cawqcawq-ir mawf mirnae, aerkhawf cawqcawq maqnya mirnae ngaq-euq gharduq nar khawf ya laejae nya lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha teu Miqyaer-euq shaevdzeuf jav mae lawr. Nar Miqyaer nar cawqcawq-eu aqbar, smrtiv Miqyaer nar cawqcawq-eu aqbar. Nar teumirnae aqdui ha khawf cawq ya cawq taf jawr nga lawr. Ngaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq cawq maqcawq nya nga laer aer tsawrhaq deuq lawr, ya cawq jawrlar nga de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, cawqcawq taf-eu teu aqsur ba ardov sawr aer lof-aer lawr, Jarlif ardeuv teudeuv aertaq mae lawr. Ardanq bae deuvma 2 deuv 28 lawr. Tiq taef jawr maqmuiq nga laer lawr. Tiq taef jawr maqmuiq nga laer teu hawmawr-eu mirnae cawq bae naeqlaf nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf cawq ya jawr nga lawr. Tiq ghaq taef-aer maqjawr nya nga. Yawqghaq nar lof aqsur ghaq khawf narhaq-ir nar, tiq ghaq taef-aer jawr mawf mir-a laer aer tsawrhaq khawf narhaq-ir nar lawr. Yawmuiq muiq-aer narhaq duq nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer maqjawr mawf-a lawr. Aerkhawf tiqjeqpaq aqyawf yaerluf baqda mirnae tiq ghaq taef-aer jawr mawf nga arlawr. Aqdir-eu ma aernar aqyawf tiq ghaq taef-aer maqjawr mawf-a. Ngaeqcawq tsawrhaq jawr mawf mae arlawr. Teumirnae tiq ghaq bae par noeqmawf lar nya tiq ghaq dov sawr lawr. Tiq ghaq taef jawr nar yawkhav ya dzanr jeq arlawr, nuinoeq noeq. Baqmaf jawr nar dawq yanr jeq arlawr, teudmq yagaq haw maqsiq lawr. Baqmaf jawr nar dawq yanr, tiq ghaq taef jawr nar nuinoeq yanr laer aer nga. Aqjeq mirnae nga aernar, baqmaf jawr nar dawq ngaeq khoer ya yanr nga. Aqjeq mirnae nga aernar, dawq ngaeq maqyanr nar cawq bae deuq-ir nuima deuq-ir lawr. Aerkhawf tiq ghaq taef jawr nar nuinoeq bae ghawqmya jeq sharnoeq lar, tiq ghaq taef guirdeuv deuv lar laer ghae mae lawr. Sanqpaq Daqbir bae noeqmawf lar nya lawr. Aqyawf nar guirdeuv deuv-ir ngae-aq, or Miqyaer naeq-aer zifdan ni jawr guirdeuv deuv armyav pov deuv-ir khawf ghaqler. Aerkhawf aqyawf ghaqnaq naq aryamq tsaq laer ngae lawr, tiq ghaq taef jawr ngae aryamq lawr. Haeq lawr, maqmuiq-eu mawr-ir-euq beu aqbur, cawq miqzaq bae mawr-ir nae tiq ghaq taef jawr baqda mirnae lawr. Nar sharnoeq lar-euq beu. Haeq lawr, nar teumirnae aqyuif deuq-a lawr, gar tiqbyan jav ngae maqcoq-ir nya nga, maqcoq-ir nga laer teunar maqcoq-ir nga laer mawrlar nga lawr. Aerkhawf tiq ghaq taef jawr aryamq khoer nga, naeq saqdaq nuinoeq beu-anr le-awr lawr, heugar laeq-ir-eu arlawr sawr lawr. Tiqpaq naeq lar jar ma ardov sawr. Teumirnae tiq ghaq taef jawr maqmuiq nga de aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae tiq ghaq ya jawr, tiq ghaq ya pov lanq nga arlawr. Jaq ma arlawr, smq kawv tiqkawv arlawr. Maqshawr-eu nuinoeq-anr ghaqler nya-awq arlawr, maqshawr-eu nuinoeq-anr ghaqler nya-awq. Aqsur nae aqceuv taf mae arlawr. Tiq ghaq taef jawr nar nuinoeq kharngeur-eu jeq aryar aryar tanr jeq nuinoeq anr lar arlawr. Nawr arpoeq maqbaw nga, nawr gardanr maqcoeq nga, nuinyir nyir-eu jeq khawf beu anr le. Tiq ghaq paq nar gharduq nar aqbur le garkawv nuinoeq maqshawr-eu nuinoeq maqshawr-eu khawkhaeq arlawr. Teujeq dzaq bae guirdeuv deuv luf nga, tiq ghaq tirghaq guirdeuv deuv maqdur ler nga nae ardov sawr arlawr. Aerkhawf aqgeu tirdzaq deuv khawf lawr, aqdui ha siqnya nar khawf ghaq bif caw naeq arlawr. Aerkhawf maqhaw tiq naeq, maqhaw tiq naeq ni lawr. Khoerghaq nar khoerkawv dovluf mirnae tov ghae nga laer maqtov maqhaw naeq ni. Aerkhawf aqdui ha ghaqler-eu khoerjeq aqyawf maqghaqler nar khawf ghaq jeq caw bif nga arlawr dov sawr lawr. Par ir caf ma arlawr. Oekawv tiqkawv laer taq nga yawqnymr. zaqguq cawqcawq-eu gar yawkhav-aer ya-awq laer taq nga lawr. Aqkar nmr ba gar lafov jawrjawr irkaq nar khawfni anr mae de arlawr. Aerkhawfni heu nar yawnymr nymr laer ghaq bifnaeq mawf mya arlawr, zaqguq deuq bae lawr. Ngar jawrlaf ngae ngar khawfni paqnaq haw ma lawr. Teugar teu zaqguq teu cawqcawq-eu teu marmar dir Miqyaer maqsiq duq taq nar lawr dov. Yawqha nuikhanr tiqshir ni mr mya arlawr. Tiqjeq maqpar sharnoeq mya laf, tiqjeq maqsiq nya baqda mirnae lawr. Nar teumirnae teugar nae laeq-ir nga. ท้องก่อนแต่ง laer lawqmur-aer mae lawr. Maqtaeq nga mirnae yaq maeq ter pi ler, heulof-aer nar yawmyaq jeq gardzaq garkawv maeqnan baw jir cantae laf nga lawr. Aqma aqda deuq maqha geuf, maqtsaq maqdzoer ler gardzaq garkawv dovlar laer lawr. Nar aqma aqda aqbur bawjir khawf maqha geuf, aqli bawjir khawf maqha geuf laer lawr. Nar garkawv kawv ma pyeuflar nya nga arlawr. Nar teumirnae yawdui ma ya yanr nga. Aqbur aqli garkawv yanr nar cawqcawq bawgawq maernmr khawf yanr arlawr, cawqcawq-eu, cawqcawq-aer nya hawmya jirdzaq jav nga arlawr, dovsov lawr. Nar teumirnae aqsur-aer dovsov nar cawqcawq-eu bur li garkawv aernar ngar nar cawqcawq-eu maernmr bawgawq laer keuv ma arlawr. Ngar nar aqcawq bae lawr, aer ma, ngar cawqdeuq ngar bae bi gaq ni lawr. Aqcawq khaer jeq cawq khar mr jeq jan tae laer ngar nar lawr, tiqjeq nar lawr. Nar teumirnae aqyuif deuq arlawr, aqdui ha cawq baw mawf nya, khoerghaq nae bi gaq mawf nya, khoerghaq nae bi hageuf mawf nya laer toernoeq baqda mirnae maqmr mawf khawf ya mr jeq jav lar arlawr. Yawjeq majeq aqyawf ha nae yawqha smrpoq khoeq-ir nar, aqdui ha maqkhoeq-ir nar haeq lawr, aqdui ha cawq maqpar gaq nga laer noeqlar-eu beu, aqdui ha cawq aqdui ha bae maqpar hageuf paq nga laer noeqlar mirnae, aqyawf ha bi hageuf ni gharduq aqdui ha ya mr caw-ir beu. Nar teumirnae cawqcawq teu khawf ya yanr nga arlawr, ya tser pav bi pav nga arlawr, aqjox ghae nae cawqcawq tsaqlar laer lawr, dovsov lawr. Arlawr, ircaf ma arlawr. Ngaq kawv tiqkawv aqjox aertaq nga aernar, aqbur aqli garkawv-anr nae murjur jurlar gar jaev ghaqler nya mae arlawr. Jarlif deuv geu ma arlawr. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni aqyawf maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Arlawr, aqdui ha murjur jur-eu jeq ya tanqpuq nga laer Miqyaer byacaevni aertaq nga lawr, dovsov arlawr. Aerkhawf laqkhaq caer lar paq-aer tiqjeq nar, aqdui ha maqdaq coer-eu jeq, aqdui ha maqdaq coer-eu jeq irkanr bawjawr-eu aqyuif aqnyir, aqpiq aqbawr, saqlaq saqma deuq yawqghaq navluf lawr tanqpuq luf-eu jeq nymr maqdaq coer ni Miqyaer maqbi daq nga arlawr, dovsov lawr. Jarlif deuv teudeuv lafkhoer yagui nar noeqtmq jeq javlar nya. Miqyaer garma danr ma laer aertaq nga. Miqyaer garma danr ma laer lawr. Nar, gar bae noeqmawr lar nya siq, Sanqpaq Yeqsur bae noeqmawr lar nya. Lawqlawq bae jawr ngae lawr. Lawq-awr bae jeqloq ngae tiqjawr jeq keuvle laer, irluf dzaelar, dzaqlaer bawlar laer ghae ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nar nuima sarle ni yufkav byov nya siq arlawr. Dzaqlaer teunav ni jav khawf lawr, aerkhawf zaqlanr deuq nar, yawqhar yawqha maqsiq duq taq mirnae lawr, yawqhar yawqha baoq anr mae laer lawr, maqsiq duq taq mirnae, guvguv-aer Sanqpaq Yeqsur barkhoer noeq-ir mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf daefzir lafkhoer khawf sarjan jeq keuvle ngae tiqjawr, ghaqkhaer deuq lof-aer maqcawq guv-ir ni, aerkhawf aqdui ha nar baoq anr nga. Sanqpaq Yeqsur laer lavnaq-eu baoq anr nga garkawv bae lawr. Aerkhawf aqdui ha teulof-aer maqcawq guv-ir ni aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-eu baoq ghoe-aer ni aqdui ha lavnaq lawnmr-aq, aqdui ha Miqyaer yawshaef khanqsaer parmawr maqdzaeq lar paq arlawr. Siq kawv tiqkawv arlawr. Ngar mae lafdov. Kov kawv tiqkawv, iqbax sarpyeuf ma yaqnyir lawr, kov kawv tiqkawv nga de arlawr, arciv hawdzeur nya-awr. Yawmuiq jeq maqmr-aer taqjawr laer aertaq nga yaqnyir lawr. Nuima hawr-eu mrmyawq sarkawv zif-eu hawr-eu Yeqsur-euq gar laejae-awr mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer heulof-aer taq nga lawr. Teumirnae aqdui ha tiq ghaq taef jawr ngae maqmuiq nya laer nar khawfni yawmuiq jeq mr-awq lawr yaqnyir lawr, yawmuiq jeq yawqnar navluf mrnya mae lawr. Maqmr nya maqghae-a. Aqcawq bae cawba jeq khawf yawmuiq ngar teu lawr, dawqmuiq ngaeq-eu teu khawf yawmuiq, yaerbof gui-eu Miqyaer tsawrjawr ceuq-eu teu khawf dawqtawvluf yawmuiq taef nga lawr. Aqcawq bae maqdeuq maqceuv ler ni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni mr-eu tsawrhaq yawqjeq navluf gharduq yawmuiq jeq dovlar mae arlawr. Teumirnae nuinoeq bae nae yawqha nuinoeq bae paftawf mawf nar yawmuiq jeq mr de arlawr, Miqyaer-euq gar lawr. Yawmuiq jeq maqmr ni taqjawr jaer lawq. Nar tiq jaq par ngaeq nar, yawmuiq nga laer siqnya nae maqmr khawf iqbax arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawmuiq jeq mr kar-eu laer laf. Maqmr nar iqbax iqbax taef yadaq yajawr mae arlawq. Arlawq nar teumirnae yawjeq maqjeq aqdui ha siqnya nga. Yeqsur Kali-anr bae hageuf nar yawmuiq-aq laer lawq. Nar maqjan tsawrhaq bae bi jan lar ni aqdui ha mr nar yawmuiq-aq laer siqnya nae maqmr nar khawf iqbax arlawq. Dovsov lawq nar teumirnae aqdui ha yawmuiq nga laer siqnya nar mr lar nga arlawq. Dovsov lawq. Ircaf ma siqkawv tiqkawv. Yawtaq nga aernar, cawq maqbaw ni yadaef lawnar khawf, nuikhanr Shircoer-awq arlawq, cawma bawr ni yadaef law nar khawf nuikhanr shircoer-awq arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv bae noeqmawr lar nya lawq, ghaqkhaer Pawrluv arlawq, aqyawf nar cawma bawr arlawq, ya cawma bawr ni khawf aqyawf jawr nya nga arlawq. Aqdui mirnae tiqjeq lafsawq maqdur-a le arlawq, toer nga nar aqyuif nyir deuq-or, cawq maqjawr-eu, cawq maqbaw-eu lafsawq laer ghae nga, ghaqkhaer Pawrluv laer aqyawf nar aqyawf tiqtaev jawr-eu teu lafsawq laer kur-a de arlawq, yurdeuq arlawq, cawq maqbaw deuq nar teumirnae yawqha yawqha lafsawq geujeq le laer Jarlif bae yapov coer-a de arlawq, yurdeuq arlawq. Aqmeq. Ngar caq maqdov le arlawq. Aqnyir pov nar smq kawv tiqkawv arlawq. Haeq laer taq nga yanyir-or. Kalizaq cawq aqjox-aer yapov la laer lawr. Hawpov nar cawq pov-eu ardeuv artiv aqjeq aqjox-aer janr nga laer lawr, aqjox yapov nga laer aernaeq laf nga lawr. Teumirnae yawdui maqmuiq mae de arlawq, aqdaq saqlaq lor khawfni yawqjawr navluf maeq mae lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq mae ngae. Tif nar jeq laer taq nga nar, guiqlanq shar-awq laer taq nga. Nar nyiq nar jeq laer taq nga nar, cawq cawqtaf haw-awq laer taq nga yanyir lawr. Nar smr nar maqtaeq ni dawq laer taq nga. Oeq nar aqdir gaq-eu nga laq laer cirmr haw-awq laer taq nga lawr. Nar ngaq nar beu cawq yur-awr nae oe mr bar-awq laer aer geufmawf nga lawr yanyir-or. Ardanqbae jeq nar soe, aqsur dovsawr-aer laf guiqlanq sar nga arlawq, dovsawr lawq, aqdui ha yaqhaq tiqghaq jawr mawf nya laer lawr. Aqdui ha yaq guf guf ngae maqngeur lawr, yawjeq majeq Facebook hawmawr nar, teughaq mir-a ngaq-eu byaerdzae aer lawr. TikTok bae maqngeur nar, Line baw Facebook baw hawmuiq nar, teughaq mir-a ngaq-eu byaerdzae laer noeqnoeq nae nar, tae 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 ngaeqcawq ler mae lawr. Nar saqlaq ngae-aq ngaeqcawq nya nar khawf yawqhar yawqha nuima nar arlawq, yawqha bi byaerdzae arlawq. Jeq mirnae nga nar yawqha nuikhanr maqdaq mirnae maqdawq coer mirnae lawr. Ngar tiqjeq dzawgeuf laer dovsawr arlawq. Miqyaer lawr, aqdaq bae ngae lawr nar, erbav bifnaeq ngae lawr. Aqyawf nar, aqjox-aer paq nga, aqdaq nar Miqyaer gar mr nga teu nar, Miqyaer gar mr mr khoer jawrluf gar lawr nar, Miqyaer hawmawr nga teu, aqdaq tiq ghaq taef mr-eu maqbaeq ler nga laer lawr. Tiq ghaq bi shawrbar lawr nawr muiq nga laer lawr. Nar teumirnae ngar khoerngae baq jawr noeq nga aernar, ngar Miqyaer lafkhoer sarjax jeq nae Miqyaer gar mr nar lawr. Aryamq tiq yamq lafkhoer Miqyaer hawmawr lar ngae lawr, ngar Miqyaer gar mr-ir ngae ngar tiq taef mr teu-aq maqbaeq ler nga laer Miqyaer hawmawr lar nar Miqyaer bifnaeq mae laer lawr. Tov noeqtaq le. Nar teumirnae aqyuif deuq arlawq, aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer gar mr-eu lawr, Miqyaer gar mr-aer sarjax yif le nar, Miqyaer aryamq hawmawr lar ngae lawr. Hawmawr lar ngae tiqjawr, ngaqli teu le-aq tiq taef mr hawdoer doer nga laer lawr. Tiq taef mr-aq, bi shawrbar tiq ghaq jawr nar yawmuiq nga laer noeq lar nae erbav bifnaeq laf maqsiq lawr. Teumirnae khoerngae mrni yawkaq ngae lawr, guiqlanq yasar nga aer geuf nga lawr dovsawr lawr. Guiqlanq sar nga nar cawq-eu cawqtaf haw nga. Cawq-eu cawqtaf haw nar bawgawq maernmr laer lawr, yawjeq majeq aqdui ha toer cawq cawqtaf laer lawr. Aqbur khawf jawr mae lawr, aqdui ha cawq cawqtaf lawr, cawq cawqtaf maernmr lawr bawgawq lawr. Aqdui ha tiq lawr, aqbur khawf jawr mae lawr, toer cawq cawqtaf haw nga jeq lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar lawr. Toer cawq cawqtaf muiq muiq gar mr lawr, toer tiqkawv le mr taf nga nae yawjeq majeq nuima paer lar nga jov-ir nga laer lawr. Yawjeq majeq yawdoer doer lar nga jov-ir nga laer siqlar beu toer cawq cawqtaf aryamq yuf taf nar lawr, nar guiqlanq sar lafkhoer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, maqtaeq ni dawq arlawq, yaerdawq nga lawr. Aqsur ba aer laer arlawq. Yawjeq tiqjeq nar aqdir gaq-eu nga laf laer caer mr haw arlawq, yawjeq majeq or, teughaq nmr ngeur jeq mir-a laer lawr. Jacaq nar nar yahaw lar ngae, aqdir mar gaq mir-a laf laer yawcawq tser haw nga nymr pov lawr. Sharnoeq sharnoeq-aer yawjeq majeq aqyawf kuir tiq kuir caev lawr nar ngar gaq coer paq ghae mir-a laf laer lawr. Yawjeq majeq marle pyeuflar nar gaq coer paq ghae mir-a laf laer yasharnoeq lar nga teu arlawq. Nar yawcawq tser haw lar nga jeq arlawq nar arsaq nar khawf, or, teughaq nmr ngeur mir-a. Mirnuiv baef-aer khawf geuf mr nga laer laer nar yawmuiq bar-awq-a jeq arlawq. Ok, nar teumirnae teu nar arduq-eu tiv ngaq kawv nga arlawq dovsawr. Aerpar nae sher dovsawr aqyawf ha bi jarjif bi jir paq. Ardanq bae mq nar guiqlanq shar-awq laer nga arlawq. Nyiq mq tiq mq nar cawq cawqtaf haw-awq laer lawr. Nar smr mq tiq mq nar maqtaeq ni yadawq nga yanyir lawr. Oeq mq tiq mq nar aqdir gaq nga laf laer caer mr haw-awq laer nga lawr. Nar gaq nar khawfni oe mr bar-awq laer aer geuf mawf nga. Aerkhawf ngar tiqjeq jav nya siq. Teugar tiq mq aer ngae lawr. Aqnymr ghae lmr saq maqaer deuq bae arcuiv noeqmawr lar nya-awr lawr. Heugar zaqdeuq maqaer sirlir kavli heu ardzae tif nga laer lawr. Aqli aqli gaq-eu jeq, aqbur aqbur gaq-eu jeq laer lawr. Or ngeur nga ngeur nga laer haw taq nae zaqdeuq maqsiq nya beu lawr yanyir-awr. Ngar guiqlanq shar ma-eu-aq ngar aqli ghaq-anr geuf ma lawr, aqli cawqcawq aqli lawr. Heulof dovlar nya nga yanyir-awr. Nar teumirnae yawduima yayanr nga tmq lawr. Guiqlanq shar-eu teu sarlaeq mae de-awr lawr, aqli khawfni aqli geuf ma laer sar na lawr. Aerkhawfni deuvcaev nya mae teu Yeqsur Kali bae nae ghoe-awr nae lawr guiqlanq shar caw naeq-awr yawqha zaq heulof ghaeluf na lawr. Heu nar Miqyaer bae ngae nae aqli-awr nae aqbur bae taef mae-awr lawr. Aerkhawfni cawq maqbaw nya maqbi dzawr mawf nya lawr, aryamq tsaqlar-awr nae caer mr haw-aq nar ngeur nga nar jircaer bar-awq-a lawr, aqjeq mir nga aernar aqdui aqgar mr doer nae of-ir ngae tiqjawr hawq nymr janr taq nae jawr-anr tiq ghaq yabi jawr nga taef lawr. Aqdui-aq mawqtsoeq dm ngae tiqjawr ghaqdoer doer ngae haeq lawr, laeqciq-eu tiq ghaq yabi jawr nga lawr laer, caw pi haw-eu lawr, caw jawr naeq-eu lawr. Ngeur mae lawr, nar khoermirnae, dawqsov aer-eu lawr, nymr sarkhaq nar, aqyawf ha nar naq-anr lawr, naq-anr lmqmr aqdui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq lawr, aqdui ha Kalizaq pyeuf mae lawr, aqdui ha zaqzaq deuq mae, bi haw mawf nya lawr, aqgeu tiv jawrluf nga laer lawr, aqjeq mirnae nga aernar, naq-anr lmqmr larkawv lmqmr baqda mirnae aqyawf ha ghawqmya jeq nuima bi gaq-anr nga yidawq. Aqsur dawqsov aer lof-aer, nymr sarkhaq nar, aqli deuq aqbur deuq maqaer, Kawliq Yirpov bae yale nga nar, teudeuq nar, aqli cawq aqli laer naq-anr janrdov nga, aqbur cawq aqbur laer tov-aer naq-anr janrdov nga. Nar aqyawf ha nar tiqjeq maqsar noeq nga, khoer aqyawf gharduq nar tiqjeq maqghae gar laer tov noeq nga. Aerkhawf aqduimaf nar aqyawf ha nuima bae, naef saqdaq bae lawr uvpanq naeq jeq pyeuf-a dawqsov lawr. Aqyawf-euq zir bae maqkeuvle khawf, aqyawf-euq zaq zir bae keuvle nya nga. Yawjeq majeq aqyawf-euq zaq aqli pyeuf nar khawf aqli cawqcawq-ir laer lawr, lawr uvpanq jeq pyeuf nga yidawq. Daefzir-euq lawr, naef saqdaq bae lawr uvpanq naeq nae, aqdui ha-euq oeqpaq oeqma zaqdeuq uqdeuq bae caw keuvle nyani lawr uvpanq naeq jeq pyeuf nga arlawq, tov-aer ba mawf lar nya dawqsov lawr. Aqdui mirnae aqdui ha-euq zaqdeuq bae dzerdzaq bae haw gar mawr nar, aernoeq naeq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, nymr sarkhaq nar yawqha gharduq nar, ธรรมดา laer pyeuf-eu gharduq nga. Aerkhawf aqdui ha maqnoeq maqdawr-aer maqsar noeq, yawmuiq-aer maqsar noeq nar, ธรรมดา maqngeur nga dawqsov lawr. Aerkhawf Miqyaer maqhageuf coer nga tov ghae nar lawr, tov ghae kawv nar. Nar teumirnae, aqdui ha-euq oeqpaq oeqma aqdui ha zaqdeuq uqdeuq bae tiqkawv lof-aer bi haw-awr nae lawr, สังเกต lawr, nar bi dawq bi ngaeq ghae mawf nya lawr, zanr nyani lawr. Lawr, aqdui ha comment tiq guiqlanq maqngae ma dawqsov lawr, aqjeq jeq bof le maqtaq maqsiq lawr. Comment guiqlanq ma lawr. ยังหาไม่เจอเลยค่ะ สงสัยคู่พระพรยังไม่เกิดแน่ๆเลย Tiq ghaq aernar, baerjaev maqpov mawr-a siqjeq lawr, aqjeq mirnae nga aernar maqdaef le siqpaq jeq lawr, tov dzerdzaq khawf maqngeur paq lawr, yawjeq majeq aqdui ha 20 khof byanlar nae aqyawf nymr hawr daefle-awr nar, aqdui ha yabar law nar, iqbax 40 khof byanlar paq lawr, yawf 20 khof taef-a lawr. Nar jeq-a siq, nuima, nuima nar haw za-eu maqkuir nya. Nuima nargawr-aer geuf jeq paq. Nuima nargawr jav mir hawdzaq maqkuir nya-aer geuf jeq. Aqjeq geuf maqsiq tiqkawv hawsher nae saer lawq. Nuima nar haw za-eu ma, tiqpov bof par naeq laf siq-a lawq. Iqbax zanrpaeq ma lawq, ternanq teu-eu maqjav nar gui yawsaq nya lawq, nyi deuq-a lawq. Guiqlanq sharcaw naeq laf laer aer geuf ngar khawf tiqkawv kawv maqsiq-a lawq. คนนี้แหละคู่พระพรฉัน ต้องเป็นคนนี้แน่ๆ jeq-a lawq. Aqsur-aq maqsiq-a lawq. Aqsur, OK-a lawq, aqyuif tiq ghaq aer le nga. Aqjox aer le nga, aqjox aer nga aernar, aqgeu ghaq aer maqsiq-a lawq. Aqgeu ghaq aer maqsiq-a lawq, tiq ghaq ngar jer aqyawf-euq baerjaev-a lawq, aqgeu ghaq maqsiq-a lawq. Aqnar tiq ghaq paq nar uir uir dzanr nga lawq, har har laer ghawf uir nga lawq. Nar tiq aqjeq aer nae nga, พระเจ้าทรงรู้ว่าเรารับได้มากน้อยแค่ไหน และพระองค์ จะไม่ ให้เราเจอปัญหาที่เกินกว่าที่เรารับได้ พระเจ้าทรงแสนดีต่อชีวิตเราเสมอ jeq-a lawq. Aqmeq lawq. Dawqsov maqmawr lar, dawqsov haeq dawqmae teugar nae guiqma lawq. Haeq dawqsov tmq gui nae tser lawq. Aqjeq laer taq nga nar, สมกับที่เรียนเลยครับ พูดอาข่าได้คล่องแคล่วมากครับ laer taq nga lawr. Aqkaq sanqbof ngaeq-awr lawr, lawr jav nyi ghae nga laer nga lawr. Guiqlanq huiqma dov de-a lawr. Maqlaw nya de-a lawr ngar nar. Daeqlar khawf de laer taev paf taev shir jir mya lawr, aqkaq dawq ngaeq gar nae lawr. Ngaq nmr maeqlar, aqjox dawq ter ter lar nya lawr, ngar nar aqkaq dawq taef nar maqngaeq nya mirnae lawr. พี่ๆ พูดภาษาอาข่าเก่งมากเลยค่ะ jeq-a lawq. Aqkaq dawq ngaeq-eu yawnya jeq-a lawq. Maqnya siq-a lawq, ngar de ngar de. Aerkhawf, gar mr caw yawqghaq yawq nar, aqkaq dawq ngaeq yawnya-a lawq. Dawqsov teu gui tser jeq-a geuf. สุดท้ายแล้วเราก็อยู่คนเดียวไม่ได้ Tiq ghaq taef maqjawr nya jeq lawr. Nuinyir dzerdzaq bae bofdov le jeq gar dur nya lawq, nuinyir nyir. OK-a lawq, nuinyir khaqnyir-a lawq. Aryamq tsaqlar ngae tiqjawr Miqyaer bifnaeq laf mae de-a lawq, nyir deuq-a lawq. สอนได้ดีมากๆ เลยครับ jeq-a lawq. Maeq yawmuiq nga laer bof le nga lawq, ghaq bifnaeq laf nga lawq. Tiq ghaq paq nar tiv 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 laer bof le nga. Ardov sawr teu mq gui naeq tser dawqsov. สวัสดีค่ะ laer laf nga lawr. ช่วยอธิษฐานให้พี่หน่อยได้ไหมคะ ที่อำเภอพาน โควิดเยอะมากค่ะ laer taq nga lawr. คำเทศนาของพวกน้องอะ ทำให้พี่ภูมิใจมากค่ะ ติดตามและรับชมตลอดเลย laer Aqmeq lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Jav maqsiq laf, hawsher. Jeqnan ga ir nya de jeq lawq. Jeq nan ghae ir-awr tiqjeq maqya de arlawq, or tov-aer laejae naeqlaf aqbar yamawr mirnae laqkhaq caer nya de arlawq. Of ir nae khawf ni haw nya mae yuf-eu de arlawq, tiqpov aqkar nawr jir nar lawr. เก่งมากเลยน้องๆ ทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ jeq arlawq. Miqyaer guiqlanq keuvluf-eu jeq arlawq. Or ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq ma de arlawq. Ngaq ha nawq ha bae ghaq bifnaeq-eu navmaqtser ngaq ha ghaq par za lar nya siq arlawq, dovsor arlawq. Ok arlawq, jav maqsiq laf. Dov-or par jav nga jeq arlawq, nymr pov arlawq. Dovsor haeq, nymr pov gui maqngeur mae nae haeq. พูดเก่งจริงๆ ค่ะ laer ngaq-awr ngaeq nya nga jeq, yawr ngaeq nya nga jeq lawr. Yawqnan navluf narhaq luf ma laer ngaq-awr lawr, ฟังทุกวันค่ะ laer lawr. Teugar bof le nga siq arlawq, ngaeq-eu yawnya nga jeq arlawq. Ngaq ha nmr ngaeq-eu nmr aqjox paq nga. Ngaeq-eu nmr teunar maqnya arlawq, aerkhawf ngaq ha khawf jawrgeuf luf ma arlawq, jawrgeuf luf ma arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf irkanr bawdzar tsawrhaq deuq khawf tov-aer Miqyaer bae ghaq yur nae tov-aer ngaeq nya mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Myav jeq bof le nga dovsor haeq. Heugar ngaq gar khawf ni bof dawr laf nga dov lawr. เพลิดเพลินมากเลยครับ แล้วก็สนุกมากเลย laer nga lawr, guiqlanq huiqma dov de arlawq. Nar khawf lawr ตามเลยครับ laer khawf ni aer nga lawr. Heugar comment gui ghae ngaq ha khawf ni, baqba ni lar jir yaq-awr aqjeq jeq-aer naeqlaf-eu nya-awr. Baqba ni lar jir yaq nymr caev lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Myavnuiv khawf uir baef jir gar bya yawq nyi lawr. Nar khawf lawr ตามเลยครับ jeq arlawq, uir caw nya jeq uir caw arlawq. Aqmeq arlawq, uir tae uir caw naeqlaf yawmuiq myav de arlawq. Ok, jir paq lo sov arlawq. Aqjeq laer. Laqkhaq caerlar mir-a de, nawnyaf naeq-aer uir uir-aer jawr nga de, aqli daqyaeq lar-awr aqli sor, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq yawqghaq navluf. Ok arlawq. Tiqghaq paq nar guiqlanq nga jeq arlawq, sir lafnyir paw jawr-eu saqlaqma maqle arlawq, guiqlanq laf nga arlawq, guiqlanq khaq caer ma jeq arlawq, ngaq ha haw-aer tae laqkhaq laqkhaq caer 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 uir caw lof ma laer arlawq. Ok, aqmeq arlawq, เป็นพระพรมากเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้า jeq arlawq, guiqlanq yawkhav pyeuf nya jeq arlawq, Miqyaer bae guiqlanq jaceuq ma jeq dawrsawr haeq tiq mq bof le nga siq haeq. ขอพระเจ้าอวยพร เก่งมากขึ้นทุกวันนะครับ laer nga lawr. Miqyaer nae guiqlanq bibif-awr nae yawqnan navluf laer binya lar jeq lawr. Aqmeq arlawq. Teu jan ma de arlawq, nawqha nae binaeq laf-eu teu Miqyaer nae oe-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq pyeuf mae laer jan ma de arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw arciv laer cav maqsiq-eu dawrsawr arlawq. Nymr pov. Ok, oeqkawv tiqkawv arlawq, oeqkawv tiqkawv arlawq, aqjox aertaq ngaq aernar, cawqpov ngae heudeuq maqya ngaer-a arlawq. Aqnyir deuq aqdui ha cawqpov ngae arlawq, nymr nar, aqjox paq ngaq highlight arlawq, highlight paq arlawq, cawqpov mawf-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq yawduir guiqlanq pyeuf paq arlawq, nymr garkawv nar arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, cawqpov ngae heudeuq taqngaer jer aqnyir deuq. Cawqpov mawf-eu tsawrhaq deuq de taqngaer de teu garkawv de. Ok, tiv, gaqjeq garkawv nga aernar, Kalizaq maqngeur gar taqpov jeq aqnyir deuq arlawq. Kalizaq maqngeur gar taqpov, aqcoeq Jarlif ardeuv aqdui ha gui ngae lawr. Yawshaef hawr yawzanr deuq maqkeuv nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawshaef oe nar yawzanr byov-eu beu arlawq dawrsawr. Nar teumirnae aqjeq mirnae, Kalizaq maqngeur taqpov aernar, bibyae laer maqngeur arlawq aqnyir deuq arlawq, bibyae laer maqngeur. Aerkhawf, tov-aer cawqpov ngae lawr aqnyir deuq arlawq, cawqpov ngae tov-aer baerjaev pov ngae tiqjawr-aq, Miqyaer maqjan tsawrhaq jeq mirnae taqpov nga aernar, aqdui ha yawqha nae can taeq-eu yawf-aq aqnyir deuq yawjeq majeq. Yaqmiq yaqbur Kalizaq gar nae yaqyo aqli Kalizaq maqngeur bae sheuq-ir nar lawr. Yaqyo aqli teu khartir nga, nawr ngaq nae jan gar yajan lar de lawr, nawr ngaq nae yacan taeq-a de lawr. Yawjeq majeq, nawr uqduq tanqnymr ir mawf gar, yaqyo aqli pyurshuir nymr ir mawf nga teu. Nar teumirnae teu garkawv cae lar nya beu, beugar mirnae lawr dawrsawr lawr haeq lawr maqngeur nar, nawr uqduq tanqnymr ir nar ir-awq, ngar pyurshuir nymr ir ma laer tov ghae nar haeq lawr maqtsaq maqdzoer ler-eu beu. Ngar mae laf dawrsawr lawr. Nar teumirnae aqjeq mirnae, Kalizaq maqngeur taqpov aer nga tov-aer maqbi pyeuf larni lawr. Uqduq tanqnymr ir khawf tiqkawv lof-aer yawmuiq muiq-aer nuima sar sar ir nyani lawr. Tiqkawv lof-aer gar ir khawf tiqkawv tiqghaq kov pyeuf pyeuf nar tiqghaq kov tov pyeuf aer lawr. Tov ghaeni gharduq teumirnae, Kalizaq pyeuf nar khawf Kalizaq sheuq nar yawmuiq taef-a laer tov ghaq bif mir-a. Aqjeq mirnae taqsheuq laer nga laer nar lawr aqyuif nyir lawr. Teu mq nar aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu mya lawr ngaq gharduq cawqpov gar nae lawr janrjeq jawrkawv teu maqdur ler nar, arpyar khoer tiqkawv lof maqpar jav nga lawr. Tiqkawv lof maqpar daef taf nya nga teu aqshoe ardeuv kawv lof nae aer-eu lawr tiqghaq nar pyurshuir jawrgar uqduq tanq-aer mawf, tiqghaq nar uqduq tanqnymr bae nae le mawf laer lawr. Nar heulof danqdzaq-awr nae yawmyaq gu mae lawr gar gardzaq garkawv jav-awr nae ghawqdzae-eu laer lawr. Nar Miqyaer nuima tsaq jeq maqngeur nga, Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar nga lawr aqyuif nyir-or. Nar khoernav taef maqngeur khawfni yawqjir khawfni pav ir lawr. Yawqha khawfni ghawqshaq shaq-aer ghae lawr nuima cawv ir nuima nav ir laer lawr teumirnae, Arpyar tiqkawv lof maqdur ler nar le-eu yawshaq-awr lawr, tiqjeqpaq mr-eu teu maeqbawq maqgm nar lawr. Tiqghaq nae noeq-eu nuinoeq bae nae maqga tsaq nya nar lawr. Nawr tiqjeq mr ngar tiqjeq geuf, nawr tiqjeq geuf ngar tiqjeq mr laer nar khawf ni yawpyav yawsav lawr. Laqkhaq caer jeq maqjav lawr. Ngar mae lawr nar, ni par saq jeq siq-aer lawr, yawjeq majeq yaqmiq aqbur Kalizaq gar nae, yawqha aqli Kalizaq maqngeur par danqdzaq nar par saq jeq siq-aer dov sawr lawr. Aqjeq mirnae nga nar, yawqha aqli tiq ghaq paq nar nar, miqdzaq miqkhawf aqdanr bi tsov lar le-a lawr. Ok lawr, nar teumirnae yawjeq majeq yaqmiq aqbur yawqha aqli mr gar ngaeq gar maqcan tae nar yawqha aqli khawf noeq dav lar beu. Nar miqdzaq miqkhawf bi le paq lawr, aqyuif deuq-awr lawr, maqngeur nar khawf oeqlanq aqdanr tsov nae bi le maqsiq lawr lawr. Nar teumirnae guiqlanq maqpyeuf-a lawr, aqyuif deuq-awr lawr. Nar teumirnae aqyaer huiq jeq jeq-a teu-aq Kalizaq pyeuf-eu teu-aq, arpyar naqbav tif-aq Kalizaq bi smq mawf nya. Nar Kalizaq maqngeur gar, Kalizaq ghae gar nae Kalizaq maqngeur tsawrhaq sheuq ir-awr nae, binoeq pov binoeq par tsawrhaq jawr mae laf nar jawr mae. Aerkhawf yawcuiv-a, yawkhaer cuiv-a. Miqyaer nae khoer tersar ghaenya nar maqghaenya nar tov-aer maqbi ghae mawf nya lawr, ghaenya nar tov-aer maqbi smq mawf nya lawr. Aqjeq mirnae nga nar, yawkhaer tsawrhaq tiq ghaq teu yawmuiq muiq-aer Miqyaer bisiq nya lar nae Miqyaer bi jan lar-aer teu-aq tiqtiv yawsaq-a lawr dov sawr lawr. Nar teumirnae arpyar tiqkawv lof durler-eu, nuinoeq tiqkawv lof durler-eu teu can nar teu mq tsergeuf nar yawmuiq mae-a dov sawr lawr. Tsaf ma dov sawr lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar, aqjox ghae-eu cawq geufmawf-eu le laer noeqtaq-awr nae yapov nga lawr. Arpyar carcaev laer lawr, yawduq duq laer taqtaq-awr nae yapov nga. Yawjeq majeq aqdui ha, arduq ka ngae lawr, laer ghae mya lawr. Arduq heu tanr kajir nae nyiq tanr-eu kajir nar armyavni kamlae aqjox lar nae aqjox ghae-a laer janr nae maeqter sharnoeq jir-awr nae, kamlae ha ngeur jeq dawqtawvluf maeqter sharnoeq jir nae lawr, jirjeuq khoergar lawr. Khoer zakhof nyani gharduq aqdui ha mr-ir nya lawr, laeqhmq dzeur nae lawr, laeqhmq deu dzeur nae lawr. Khoerlof durni cawq pov-eu teu khawfni, nawr aqjox ghae tsawrhaq geufmawf nya laer lawr. Jeqhu ter yanoeq taq nga yanyir-awr, khar puq le khar mawr le tsawrhaq geuf ma-aer nae maqpyeuf ler nya lawr. Khoernar tiqjeq arpyar maqjav nyi-eu, yawqha khar durlar khar lovlar jeq geufmawf gar par dur-ir nga siq lawr. Teumirnae yawjeq majeq ngaq nar lawr, Miqyaer jan tsawrhaq geufmawf nya lawr. Miqyaer baenae yawzeu baw-eu tsawrhaq-anr lawr. Nar ngaq nae daef taf jawr taf-eu laqkhaq caer-eu, ngaq-euq mawrdo baenae-euq yawqjeq navluf laer hageuf coer-eu tsawrhaq lawr. Nar ngaq bae ghovshaw nya-eu tsawrhaq. Nar khoernav taef maqngeur, ngaq baenae laqkhaq lavcaer nya-eu tsawrhaq laer lawr. Ngaq nar lof-aer geufmawf nya de-a lawr. Nar, wae lof gar hawlawq deuq aqjox-aer geufmawf maqsiq lawr, yanoeq taq de-a lawr. Arpyar aer le nar, taqbawr nae spec nga lawr. Aqjox ghae-eu gar geufmawf laer aer nga lawr, khaqpaw nar lawr. Aqjox ghae gar geufmawf aer nar, yawjeq majeq arpyar teu navni bi daq gor-aer maqngeur lawr, yawjeq majeq smrmuiq nae meuq-a de laer lawr, yawjeq majeq lo tserkav-aer jawr de laer lawr. Or, teu navni keuv daq keuv nar maqpar ya sheuq ngar yawnyir dov-awr lawr. Ok, aer le nar, aqjox-aer jirdzaq bae pyar bi daq aer geuf nar, aqsur-aer dov sawr-aer lof lawr. Miqyaer siqnya, aqyawf bae hawsav nya lafmur lawr, yawjeq majeq ngar nar lawr, Miqyaer siqnya naqbav tif nar nyiq nar khawf Miqyaer bae dawqpae taq-a lawr. Ngaq-anr guv nar maqshir Miqyaer guv-a lawr. Nar smr nar khawf yawzeu baw, ngaq bae yawzeu baw lawr. Aerkhawf maqtsaq nar khawf maqtsaq nga nae, aerkhawf aqjox paq nga, ngar nar, Miqyaer bo bae yawzeu baw lawr gar, yawdoer yale nya lawr. Aqjeq mirnae nga aer nar, yawjeq majeq nymrsar khaq nar lawr, aqdui ha lafnyir paw haw le, aqdui ha TikTok haw aer geuf ma hae ngar TikTok haw beu lawr. Yawqjawr aqli maeqmyaq nar aqbur guv le, aqdui dzaw lawr. Aergeuf nar, yaqmiq aqbur, aqyaer paq nga, yawqjawr aqli yaqmiq aqbur guv aer teu-aq, yawzeu bi baw gar aergeuf-a lawr nyir deuq-a lawr. Aerkhawf tov-aer yaqmiq aqbur teu sheuqghae-eu tsawrhaq bipyeuf lar laer tov-aer maqngeur nyir deuq-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer byacaevni aertaq-a nyir deuq-a lawr. Aqli sheuqghae-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Aqbur navni nya khawf yaqyo aqli-euq uqmov yajawr nya. Nuinan yurtaq-eu lafkhoer yaqyo aqli-euq uqmov yajawr nya. Teu Miqyaer nae, Miqyaer nae aqjox paq nga, Miqyaer nae aqjox paq nga le, เป็นระบบ lawr, เป็นขั้นตอน lawr. Miqyaer taf nar aqli nga nae, aqli nar aqbur nga nae, tov-aer ระบบ nya nga. Aqjeq mirnae nga nar aqli nar yaqmiq aqbur bae hawsav beu, tov-aer aqbawq aryaq lawr, เป็น tov-aer janrtaq nga lawr nyir deuq-a lawr. Nar teumirnae ngar nar, ngaq uqmov jawr nya lawr, tov-aer gar yaler nya, yawjeq majeq ircuf khof naeq laer ser laer khaer ngae tiqjawr, ircuf maqngeur micaer baf le nar maqpar pyeuf-ir nya nga da. Aqkuir aqlaf cawv nawr taef kawf-ir-awr lawr laer aer laer nar, awr jir mya nyir deuq. Nar teumirnae nyir deuq-a lawr. Teu yaqmiq aqbur nar Jarlif lafkhoer taq-a lawr, dov sawr-a lawr. Yaqmiq aqbur nar gaq-eu teulof nga. Aerkhawf yaqyo aqli nar yawzeu baw lof nga. gar yaerbof lafkhoer bae, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq lawr. Yawli nar, yaqmiq aqbur bae gaq-eu lawr myav pov aertaq de. Nar, yaqmiq aqbur bae aertaq-euq nar, yaqyo aqli-anr yawbaw laer aertaq. Yaqyo aqli bae gaq laer maqaer taq. Aqjeq mirnae nga aernar, yaqmiq aqbur nar gaq-eu, gaq-eu teu-aq bif duidui ngar yaqmiq aqbur nar lawr. Aerkhawf, yawzeu baw-eu teu arciv yaw teq mirnae lawr. Nar teumirnae yawzeu baw-eu teu yawkhav baw laer aertaq nga. Nar yaqyo aqli nar, yawzeu baw aerkhawf gaq-eu arciv yawciv nga lawr. Nymr iqbax maqnyir sheuq-ir, maqnyir dae sheuq mawf maqsiq-a dawr sawr. Nar teumirnae, yaqyo aqli nar, yawqha-eu miqyaq yawqha-euq yawqtawv-aer yagaq nga lawr, nyirdawq lawr. Teunar arduq-aer tiv-a lawr yawq. Mrcaf maqsmr lawr. Smr nar guiqlanq saflar paw teunav nav-aer maqbeugar-eu garhaw a lawr. Ceuq aerkeuv ma a lawr. Guiqlanq saflar teunav nav-aer maqbeugar-eu aerkeuv nar, yawjeq jawrkawv lawr. Yawjeq jawrkawv tov-aer dzerdzaq nuinoeq nuisawr tov dzerdzaq lawr. Teunav maqbeugar ni, yawjeq majeq aqdui ha-euq miqyaq gar mr mawf-eu beu hae. Nar aqdui ha Miqyaer gar mr mawf-eu beu. Nar aqyawf nar gar mr gar laejae, nar aqdui ha nar Miqyaer gar mr gar laejae nar, aergeuf nar, tov-aer tiqkawv lof-aer oecaf nya nar yawmuiq nga nae aer lawq. Aqjeq mirnae ngar nar Miqyaer gar mr khawf pyur loq beu lawq, sawr lawq. Tov-aer oecaf nya nar yawmuiq mae. Aerkhawf myaqmyaq nar, maqteu nar maqoe keuv nya lawq, sawr lawq. Maqtsaq maqjur ler-a lawq. Nar, oeqkawv tiqkawv nar, puqhaw mawrho teunav nav-aer maqbeugar-eu tsawrhaq laer geufmawf nga lawr. Puqhaw mawrho teu lawr, daefjeq daefkawv yawqha mrjeq sarkawv teu khawfni, tiqghaq taef-aer nya jeq-eu maqngeur laer, teunav nar maqtaq nar taqbi beugar laer geufmawf nga lawr yawqnyi. Tiqkawv lawq. Tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf nya lawq. Tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf nya lawq. Nar teu nar, Miqyaer aqdui ha bae nyiq ghaq baenaeq laf-eu cawq bi baw aer teu-aq, tiqghaq tirghaq lavbyan lawq. Tiqghaq tirghaq lavbyan nar, ngar nuima lanr nar khawf, ngar nuima lanr nar, ngaq-euq byaerdzae nar khawf nuima arcuiv ya tsof nga, ya tsaq nga laer, tov yaerdzaq lawr tiqghaq kawv pyaeq kawv tov lar nyiq dawq lawq, tov yaerdzaq mae lawr tiqghaq dawrbyan lawr tiqghaq tirghaq cawba jeq pyeuf-a lawq. Tiqkawv tiqkawv mae dov-a. Nuinoeq nuima taq-euq tiqgar yadur-eu tsawrhaq yapov nga lawr yaqnyir lawr. Nuinoeq tiqkawv lof maqdur ler nar-awq ni, aqpyar tiqkawv lof maqdur ler lof dur taef mae lawr. Nuima-awq ni tiqgar yatsaq nga lawr, tiqjeqpaq mrma laer ngae lawr. Ngeur mae lawr. Miqyaer gar mr nar, tiqghaq mrmawf tiqghaq maqmr mawf nar tov-aer tiqkawv laer maqtsaq ngae nya lawr. Tiqmirnae nar deuq ghaq baqlar ngae yawf ghaq maqbi beu. Oekar-awq taqbar janr laer aerlar beu nae. Jeqjeq ma jeq ngar Miqyaer gar mr jawrluf gar ngaq yaqhaq Miqyaer gar maqmr mawf mir lawr, ngar ghaq baq baqlar ngae tsaq mae taqbar mr. Jir beu nyiq dawq-aer-awr, tiqpov dae jir byov-awq ngar nae nyiq dawq teumirnae ghaq maqbif nya beu lawr. Teumirnae nuima tiqkawv laer yadm nga lawr sawr. Maeqgeu kawv keuvlar-eu dawqsawq. Yaerkawv tiqkawv lawr. Tsawrkhav khavlar-eu lawr, tsawrkhav khavlar-eu lawr, tsawrkhav khavlar-eu aer-eu-aq, tsawrmawq mawq-ir gar taef-aer maqngeur lawr, nyiq dawq lawr. Tsawrkhav khavlar-eu aernar, tsawrmawq mawq lar nae tsawrkhav khavlar-eu taef maqngeur de dawqsawq lawr. Aerkhawf zaqzaq khawf tsawrkhav khavlar nya de. Tsawrkhav khavlar aer deuq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav lawr, nyiq dawq lawr. Tsawrmawq mawq lar nae taef-aer tsawrkhav khavlar maqngeur, ngar khawf toer noeq ma dawqsawq. Or, ngar tiqnan tsawrkhav khavlar mae laer lawr, tsawrkhav khavlar aer teu arkhof taef khavlar nya nyiq dawq lawr. Tsawrkhav khavlar taef arkhof taef khavlar nae nuinoeq nuima nawr yaqzaq lof-aer taef-aer pyeufluf nar khawf, tsawrkhav khavlar laer maqkawr-a lawr, dawqsawq lawr. Nar, teumirnae tsawrkhav khavlar aernar khawf guiqlanq saflar paw tiqtiv tsawrkhav khavlar-eu khawf aer geuf mae lawr. Ghoeqkawv tiqkawv nar Miqyaer-anr jan-awr dawq-a lawr, cawq pov ngae heudeuq maqya ngaer nga lawr. Miqyaer bae jan lafkhoer yapov nga deuq ha lawr nar, aqda nae shar-euq teu khawfni tiqpov daer tawv lar maqya khawfni tiqnan Miqyaer bifnaeq laf mae. Arlawr or-awr nae guiqlanq shar-awr jan lafkhoer zifdan ni jawr na lawr yaqnyir lawr. Nar Miqyaer bae nae dawq nar muiqdzaeq dzaeq-eu ghaq ya nga lawr, marmar dir byaerdzae pyeuf ghaq lawr. Soeq-aer yif tiq ghaq nae aerlaf lawr lawr, maqbaw jeq-a siq maqbaw laer lawr. Ngaq gur bar paw maqjawr nga siq yaer lawr. Heulof maqngeur-a lawr. Yawjeq majeq maqdaef ler lawr, yawjeq majeq lawr. Ngar yawjeq majeq ngar tov-aer nga lawr. Ngaq-euq byaerdzae maqdaef ler-a siq lawr. Ngar nar aerkhof 22 khof nga. Nar aqyawf daefle ngae-aq, armyav khof byanlar-euq. Sheuq gar ka jir. Aqdui-aq sheuq gar ka jir ngae aqyawf 20 khof taef aqdui 40 khof byanlar. Aqjeq par ya sheuq danqdzaq-a lawr. Teumirnae aryuif khoerghaq aer nuir gha jeq-a lawr, aer nuir gha jeq. Tiqpov navnav beu kur bar paw dawqpae jawrluf gar nae maqmanr-eu paq lawr yeuq lawr. Arlawq ngeur mae lawr, tiqpov navnav dawqpae jawr gar nae lawr maqnoeq keuv-a lawr. Arsaq saq kawv-ir ma lawr, ngaq kawv tiqkawv lawr, ngaq kawv tiqkawv nar, cawqpov ngae cawqcawq-eu heudeuq noeqtaq-awq lawr, cawqpov ngae Cawqcawq heudeuq noeqtaq-awq laer aertaq nga. Aqdui ha yanoeqtaq-eu jeq lawr cawqpov ngae lawr irdeuq arlawr. Tiv, Kalizaq maqngeur-eu kharngeur-eu ghaq-anr taqcaw arlawr. Nyiq Gawrliqtu deuvma 6 deuv 14 lafkhoer, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq taqgawq arlawr irdeuq arlawr. Teu nar cawqcawq-eu garkawv nae saqlo khawf deuq har mae maeqluf mae arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yaerdawq khawf nymr jawrzaq deuq-aq, yawzaq yawmyaq mir lawr nar teu khawf, aqma maqlor lawr, aqma maqlor-euq aqpyar tiqjeq mae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu lawr, zaqdeuq-anr maqaer, aqdui ha deuq maqaer lawr, Kalizaq cawqcawq-eu lawr, cawqcawq-eu deuq Kalizaq mawr nyani laer tov dzerdzaq bae aqyawf guiqlanq sharcaw naeq mae arlawr. Nar teumirnae irdeuq arlawr, cawqpov ngae tiqjawr Kalizaq maqngeur gar taqpov arlawr irdeuq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsur aer civ aer keuv ma arlawr. Byaer-eu maqngeur arlawr. Aerkhawf teu cawqcawq-eu tov-aer gawf-eu garkawv mir arlawr, yayanr nga, yacer geuf nga arlawr irdeuq arlawr, taqtsaq ni yacer nga arlawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, baqmaf-eu lafkhoer maeqhu cawqtaf-awq laer nga lawr, yawqnymr lawr, baryaf maqngeur lawr, civ yaf civ yaf-aer janr jeq janr ir maqngeur lawr. Aerkhawf ni aqcawq ghawqmyani jawrgar lawr, ngaeqcawq haw cawqcawq taf haw laer lof-aer geufmawf nga, aqcawq maeqshi ghawqmyani gar lawr. Nuima lar nga laf laer laf, ngaeqcawq ngaeqcawq arnymr oeqlanq lmqmr bif le nar khawf, tsawrhaq dov mae yasiq nga laer lawr, tov bif le nar khawf maqgeuf nya nga laer cawcir dan nga nae lawr, baqmaf-anr bae cawqcawq taf nae tiqjawr, aqyawf dawq ngaeq-awr jov lar, aqyawf-euq saevdzeuf jov lar laer parsiq maqjeq lar beu arlawr, dovsawr lawr nar, teu ngae khaq mae maqshaq nar khawf noeqcaev dan nya beu, ba sheuqdanq dzaq nae hawr-eu, hawr-eu siqnya lawnmr-aq, maqpar dan beu arlawr, dovsawr lawr, maeqtaq arlawr. Smr jeq tiqjeq, nyiq ghaq taef-aer yawzaq yawzanr taqjawr arlawr. Teu nar cawqcawq ngae tiqjawr, teu cawqcawq lar ngae tiqjawr, yayanr nga arlawr, yayanr-eu teu nar yayanr tiqjeq nga tov-aer baryaf dzerdzaq bae maqjawr, yawzanr bae maqjawr jeq mirnae nga aernar, saqdaq teu aqdui ha bae dzoeqlof arlawr, aqdui ha bae khoersaef lavcawv lof arlawr, dawqlof-a. Nar teumirnae aqdui ha cawqcawq jawr ngae tiqjawr, cawqcawq ngae tiqjawr, tov-aer maqya jawr nga laer tov maeqnaeq laf nga arlawr irdeuq. Tiqkawv tiqkawv nar, gardanr coeq-eu jeq mrtaf sartaf haw laer nga lawr, yawqnymr lawr. Aqgeu jeq nar gardanr coeq jeq nar Miqyaer gar mae-a lawr. Miqyaer gar teu-eu car jaceuq baw jir tiqkawv lof-aer sheuqghae ler haw maqngeur nar khawf ni, or Miqyaer gar aqcawq nae mrcaw ler, cawjaw ler laer tov lof-aer gardanr coeq-eu jeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar jeq jeqhu ya mrtaf haw nga lawr. Maqngeur nar khawf tiqkawv lof-aer hmqmaq ya jov haw nga lawr irdeuq arlawr. Yawjeq majeq hmqmaq tiqkawv lof-aer jov haw nae aqyawf aqjox-ir nga laer lawr. Ba, yarngae sheuqler nae khawf ni caeqma yabi duq haw ler nga lawr, caeqma coeq yoeq lar nga laer. Yawjeq majeq nuima paelar ngae tiqjawr aqjox ghae nga laer siqlar beu arlawr, hawqdoer doer lar lar arlawr, hawqdoer doer lar ngae tiqjawr siqlar beu arlawr. Teumirnae gardanr coeq-eu aernar khawf, tiqjeqpaq tiqkawv lof-aer mrtaf haw nga. Yawjeq majeq aqsur-aer dovsawr aer lof-aer, yawjeq majeq car jaceuq nya nar khawf tiqkawv lof-aer car jaceuq haw ngae, khoerngae khaq bae jeq aqjox ghae lar nga laer lawr, nuima paelar ngae aqjox ghae nga, nuima jov taq nga laer teu ngae khaq bae siqlar beu arlawr irdeuq arlawr. Teumirnae gardanr coeq-eu, gardanr coeq-eu gar ya mr haw nga aqjox ghae nga laer siqlar nga lawr. Aqkawv tiqkawv nar, Miqyaer-anr siqnya-awr gaq nga laf laer haw lawr. Teu nar khawf soeba aer maq lawr irdeuq arlawr. Nymr sarkhaq nar Kalizaq laer khawf, Miqyaer-anr bae siqnya-awr nae, Miqyaer bae yawduq-aer siqnya-awr nae can tsawrhaq teu nar maqjawr arlawr irdeuq arlawr. Yawjeq majeq aqdui ha aqnyir paw hawlef nar lawr, Kalizaq ma laer aer-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Aerkhawf daefjeq daefkawv maqaer, janjeq jankawv sharnoeq-eu mrdov lef-eu jeq maqaer, Miqyaer nae, Miqyaer bae siqnya tsawrhaq lof-aer maqmr dovle arlawr. Ngar khawf aer ma lawr. Ngar nar, ngaq daefzir nar Kalizaq yawqjir huiqlar-aer lawr. Kalizaq yawqjir huiqlar gar nae Yeqsur Kali maqsiqnya, Miqyaer maqsiqnya beu. Aqcawq nar haqlar ngae-aq, nawr pyurshuir pyeuflar, Kalizaq pyeuflar aernar khawf, ngar khawf aernaeq mae, Kalizaq pyeufma laer lawr. Kalizaq pyeufma laer aernaeq khawf nae jirbaq dawr-ir beu ngar khawf, kharngeur jeq dzaq, kharngeur jeq dawr beu arlawr, Miqyaer maqsiqnya ngae lawr. Nar teumirnae Kalizaq pyeufma laer aerkhawf, yaqsur yaqhaw nga, Miqyaer gaq nga laf laer lawr irdeuq arlawr. Kalizaq aer nga laer khaqmae maeqboeq taef maqngeur lawr, yawshawr tser haw nga arlawr irdeuq. Nar, tiqkawv tiqkawv nar, guiqlanq saflar paw-euq dawqpae zif nga laf laer haw laer aer nga lawr. Soe dov daq-iq lar khawf ni aer mya lawr, awrjeq gar tiqkawv lof mrtaf haw lawr, Miqyaer-euq gar lawr. Aqdui ha mrjeq-awr nae aqyawf ha nuima tsaq nga laf laer lawr, aqdui ha mr gar yawf, aqdui ha bae cawq mr laf nga laf laer lawr. Nar guiqlanq saflar paw jir tsawrkhav maqkav lar tiqkawv lof maqdur ler nar khawf ni yawshaq mae de arlawr. Aqdui ha taer tsawrkhav kavlar taq-awr nae nar aqyawf aqnir yawqnanq lof daef nar lawr. Aqdui ha gar mr gar maqghov shaw nya nga teu nar gardzaq garkawv dovlar nga lawr. Dawqpae zif nga laf laer teu nar, aqyaer huiq arlawr irdeuq arlawr. Aqjeq mirnae nga nar aqdui ha yawqjir bawlar nae shawqshawq taf-aer yamq keuvlar ngae tiqjawr gardzaq garkawv javlar beu. Gardzaq garkawv javlar ngae dawqpae maqzif nar, Miqyaer nae dawqpae maqzif nar gaqcoq nya bawlar dovsawr lawr. Aqbawr tiqbawr le dur ngar nae irdeuq. Jawqlaer laer ma bawlar irjeuq jeuq lar ngae tiqjawr, dawqpae khoer maqzif nar gaqcoq ir beu. Nar teumirnae aqdui ha yawqkhawf nga gardzaq garkawv aqyawf-euq khoertav keuvle ngae tiqjawr, aqyawf nuima yawtaq nga laer lawr, khoer dawqpaeq nga lawr, khoer mawrlar nga nae, yawjeq majeq dawqpaeq maqjeq nar deuha khawf noeqkhanr danr nga, deuha tiqkawv laer sanqdanq jaqlar ngae, Miqyaer gar mrlar ngae lawr, yawjeq majeq Miqyaer gar mr deuq-aq Miqyaer byacaevni aertaq-a lawr, yasaq mae de laer lawr, yazanq mae de laer lawr, byacaevni aertaq beu, aqcawq bikhaeq jeq khawf tanqpuq lar-eu beu. Nar yawjeq majeq aqdui ha byacaev khoerghaq dawqpaeq maqzif nar yawjeq majeq aqcawq bi aer doer lar ngae, aqcawq khaeq lar ngae tiqjawr Miqyaer gar maqbmr ma, byacaev ma laer taerkawv ngaeqlar beu lawr, dovsawr lawr. Nar teumirnae khoerngae khaq bae cawqcawq tafluf-anr yamq bae ya haw nga, dawqpaeq arnavni zif nga laer lawr, dovsawr lawr. Ircaf maqsiq kawv tiqkawv, kharngeur-eu cawq lof-aer cawqdanq bae-awq, arlawq, kharngeur cawq lof-aer cawqdanq bae-awq. Aergeuf dar khawf, toer lawr, maernmr bawgawq lawr, ardanq bae ngae maernmr baegawq laer toer ya bawgawq nga nae. Aqjeq mirnae toer nga nar, ngaq ha T Media laer jawr nga lawr, TM lar nar gar mrcawq teu mya jawr nga lawr, ngaq ha nar yawqnan lawr yawmawr jawr-a lawr, uqsawq paw mae-aer, uqcif paw mae-aer, yawqnan lawr yawmawr-a. Uqsawq paw turnanr nga laf, maqturnanr nga laf, jaq ngae aqjox nga laf, jaqcoer nga laf, yufcoer nga laf laer, yufyoer ngeur nga laf laer, paqcmq kharngeur-eu jeq siqnya jir mae lawr, nyir deuq-a lawr. Nar teumirnae, tercawq cawq taf aryamq ngae tiqjawr-aq siqnya lawr, siqlar lawr, aqjox ghae tsawrhaq nga laer, yawdoer aryamq ngae khawf baw, yawmuiq aryamq ngae khawf baw, aerkhawf aqjox ghae lawr khawf lawr, aqyawf pyeuf-eu jeq-anr bae ya hageuf coer mae. Aqyawf pyeuf-eu jeq-anr aqyawf pyeuf mawf-eu jeq maqngeur beu tiqpov nav lawr, pyeuf mawf-eu jeq maqngeur, aerkhawf aqyawf pyeuf luf mirnae, aqdui ha khawf aqyawf pyeuf-eu jeq-anr bae hageuf-awr nae ghaq yabi mae, tmq yapar de laer lawr. Tsawrhaq yawqha navluf lawr, toer toeqmaeq jeq lof-a de lawr, nyir deuq-a lawr, maqtoeqmaeq, toeqmaeq jeq maqjav nar khawf, noeqpov noeqpar jeq maqjav mirnae lawr, dovsawr lawr, ngeur mae laf. Nar yaeqkawv tiqkawv nar, oermr maqbar-euq mirnae, yuftav juftaf jeq taqbi jav laer lof-aer nga lawr, yaqnyir lawr. Oermr bar nar taef-aer yuftav juftaf tsaq mae lawr nar, oermr maqbar-eu gar yuftav juftaf nar tiqnan ngaeqcawq ngaeqcawq jawrgar nae or maqngeur nga nae byaerdzae nar haeq maqpar ghae nya beu. Or jeq khoer saflar khoer tafle dzeur mirnae lawr. Nar khoer myaq-ir nga khoer lawr nar, Miqyaer nar aqdui-a bae nae khanqkawq laer aer nga lawr, or jeq lafsawq lawr. Tiqghaq bae tiq bifnaeq le taef nga, aqdui ha coq-eu gar par yurgeuf ghaq baqdmr nga teu mirnae yawduima yayanr-a de lawr. Teugar teu nar oermr maqbar-euq gar bae nae yuftav juftaf jeq taqbi jav laer lof-aer ma lawr. Nymr sarkhaq nar, teu yuftav-eu jawrtaf garkawv nae yawkhav-aer cawv-aer nya lawr, dovsawr lawr. Aqdui ha Miqyaer bae, Miqyaer zaq ma laer Miqyaer siqnya lar jawrtaf nar ghaenya nar khawf, teu garkawv bae yawkhav yazanr. Aqjeq mirnae nga-aer nar, teu nar Miqyaer-aq lafsawq laer binaeq taq. เป็นของขวัญที่ล้ำเลิศที่ แล้วที่สวยงาม เป็นความสวยงาม yawmuiq nga lafsawq teu nar lawr. Aerkhawf nae saqdaq nar teu lafsawq laer maqbi siqnya ni aqyawf lavcawv nga. Lafsawq teu muiq-eu ghoer lavcawv nga, yamq maqshaq lar mirnae, bi yuftav bi jawrtaf bi lawr, bi yuftav jawrtaf maqdan mirnae zaqdzeq le nar khawf, ครอบครัว yawfjir bae lawr, par deuq ler, zaq khawf maqcur nya. Nar zaq huiqlar nar khawf zaq nuima nar ler-eu beu, aqma ngaq bae maqyawmuiq ngar maqcu naeq laf nga laer. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq-a lawr, aqdui ha aryamq yawdawq nya nga. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq ของขวัญ lafsawq teu lawr, Miqyaer lafsawq teu mq nar, aryamq dawq nar aryamq tsaqlar ngae pan haw ngae tiqjawr-aq, yawmuiq nga lawr, dovsawr lawr. Teumirnae aqdui ha aryamq yawdawq shaq nya nga lawr. Aqdui ha-eu zaq deuq jawr nar, aqdui ha oeqpaq ma deuq jawr nar khawf, aqdui ha ya maeqnaeq mae, ya aernoeq naeq mae. Aqdui ha maqdzeur laf-eu maqsiqnya-eu khoer tiqjeq maqghae-a. Aerkhawf siqnya lar dzeur nar ghae nya nar, maqya ghae-a lawr, siqnya lar dzeur nar lawr. Aerkhawf dzeur laf khoer nar maqsiqnya ngae mr khoer nar Miqyaer iqbax pyaeqnaeq mae. Aerkhawf nymr-aq aqdui ha siqnya lar nar maqpar ya mr mae lawr, dovsawr lawr. Heukhawf tiqkawv arsaq saq kawv nga dovsawr lawr. Nymr ngar garkawv uqdzan geur nae jarlef deuv tiqkawv lawr gui ma dovsawr. Heukhawf tiqkawv arsaq kawv nar, nuinoeq nuidur maeqbawq bif-eu tsawrhaq-anr bisiq-awq lawr. Heqbyaer deuvma 13 deuvyaq 17. Nawmaf-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq-euq dawq narhaq-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Nawmaf-euq saflar-anr yawmuiq-aer hawluf pyavluf mae. Hawluf pyavluf ngae, noeqshaq-eu jeq maqjav-aer, laqkhaq caertavni mrnya ni, aqyawfmaf-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Maqnarhaq nar, nawmaf-euq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Tiqkawv garkawv nar, aqyuif aqtsu arlawq maeqbawq bif-eu tsawrhaq nae bae yabi siq nga dovsawr arlawq. Yawjeq majeq ir daqha irkanr bawr jawr tsawrhaq daef nar saqlaq nga nae. Nar ngaq ha nar teugar jawr nar khawf saqlaq lor hawr-eu, aqma nisiq hawr-eu saqlaq maqbutiv arlawq. Teumya-eu aqnar hawr saqlaq saqma yawqha yawq lar lawr jawr nga nae. Maeqbawq sarbawq-ir nga nae aqyuif deuq arlawq cawqcawq bawlar ngae lawr. Aqbur teughaq nae cawqcawq lof-aer de laer yabi siq-ir nga nae aqjox-aer nar yawjeq majeq garkawv javlar jeq javlar nar khawf maeqbawq sarbawq-ir nga aqjox ghae lar aqjox janr nga la laer lawr maeqbawq sarbawq nga dovsawr tiqjeq paq jav ma. Heugar iqnan aqnymr cif aqda nae ghaq tiqkawv lof dzawgeuf ha zawr teuv mar muiq mya-a lawr. Nawr ngar iqnan tiqnan, iqnan cawq povluf-eu tiq ghaq pyeuf nar khawf ni arduq artiv heu gartu bof-anr jir taq mae arlawr, yawduirma meuq mya. Teumirnae parduq teuduq khawf zeur le nya mae de arlawr. Nar khoernav taef maqngeur, gar nymrcif ghaq yurgeuf-eu lof-aer or ngaq nae cawqcawq luf teu-aq ngeur mya ler laer lawr, tsaq mya laer nar khawf ni aqyuif aqtsu deuq bisiq nya jir nar khawf ni oer mr bar-eu laer ghaq bif ma de arlawr. Duqlar dzeur taf nar lawr, aerkhawf maqduqlar nar khawf ni taq taeq siq arlawr, Miqyaer-euq aryamq-anr bi dawq mawf mya arlawr. Mae lawr, nyiq deuq-anr lawr nymr sarkhaq nar, duqlar dzeur nar lawr, duqlar dzeur nar tov-aer tiqkawv lof-aer nyiq ghaq jawr navmaqtser-aq Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar lawr, maqbar ni jawr nar lawr. Nar teumirnae jawr ma laer noeq nar khawf tiqkawv lof jawr ma laer noeq nar yabar mae lawr, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni aqdui ha siqnya dzeur-eu beu tiqkawv lof jawr maqmuiq-a laer lawr, deuq ngar mae ardov sor-a lawr. Nar teumirnae aqyuif nyiq deuq-a lawr, teu nar aqdui ha maeqpawf pyeuf garkawv jawr-a aqdui lawr. Nar pardmq teu nar, baq yawfjir garkawv-a lawr. Yawfjir maqbyan-eu tsawrhaq, ngaq yawfjir maqbyan nya laer jawrjawr nae byanlar baq nga laer laer siqnya mawf-eu tsawrhaq lawr, teudmq-a lawr. Teudmq maeqpov yeur lar nya mae de nyiq deuq-a lawr, maeqbawq bif-eu saqlaq saqma deuq maqngeur nar khawf aqdui ha khawf maeqbawq bif tsawrhaq pyeuf nya mae lawr, ardov sor lawr. Nar teumirnae teudmq gardanr coeq mae de lawr nyiq deuq. Aqdui ha comment tiqpov guiqlanq ma lawr. Comment พี่เจอคู่พระพรของพี่หรือยังคะ jeq-a lawr. Aqzawr, aqdawq sawr, aqdawq sawr, aqjeq khof nae ma. Teuma dov-aer narhaq nya dov lawr, aqdawq ya tawq mae teuma. Ngar nar khawf, ngaq-euq nar khawf cawqcawq luf ma lawr, nymr nar cawqcawq luf ma de lawr, cawqcawq pumawr ma de lawr, ngar nar lawr. Nymr khawf nyiq khof, nyiq khof anr nar nae nyiq khof, nyiq khof jirjaeq nga lawr, cawqcawq luf-a lawr. Nyiq deuq-a lawr. Ok. Aqjeq aer ya, aqjeq jeq bof-a, aqdawq sawr. ถูกต้องครับ คริสเตียนที่เป็นแค่เปลือกเยอะจริงๆ ครับ ต้องดูแล้วดูอีกนะครับทุกคน Ardov teughaq nar aernar, ngeur mae jeq-a lawr, Kalizaq laer aerkhawf lafnyir taef-aer khaqmae taef pyeuf-eu lawr. Nar teumirnae yawmuiq muiq-aer yawkhav jeq nuima lafkhoer bae, Kalizaq aqdir mar Kalizaq pyeuf nga laq laer lawr. Ardov sawr dmq geu nae Kalizaq-anr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer pov-awq, Miqyaer nuima tsaqni laer nga lawr. Aqmeq lawr, ngeur mae lawr, aqdui ha มาตรฐาน nya nga lawr, มาตรฐาน Kalizaq lawr, duqpaeq aqjox nga มาตรฐาน nar, lawr มาตรฐาน lawr, นำบัตร nar binoeq taq maqnya Kalizaq lawr, Kalizaq bisheuq maqnya lawr. Nar คู่พระพร หนูต้องไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แน่เลยค่ะ Ok lawr, aqyuif teughaq aernar, aqyawf-euq byaerdzae nar, teugar ไลฟ์สด luf nga jeq-a lawr, aqnyir deuq-a lawr, aqgeu ghaq maqsiq-a lawr, ardov sawr lawr. Aqsur-aq lawr khawf Miqyaer naq bijav ma-a lawr, aqnyir deuq-a lawr. Aqmeq-a lawr. Ok lawr. ในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 บอกว่า พระเจ้ารักโลก แล้วเมื่อไหร่พี่จะรักหนูคะ Nar nymr siq-a lawr, aqnyir deuq-a lawr, nar, yawmiq, yawmiq aqjeq, yawmiq aqde, aqjeq gaq ardov sawr deuq. Yawmiq aqde, yawmuiq aqde, yawmuiq aqde, Miqyaer siqnya-eu yawmuiq mae de. Ok, yawmuiq mir aqde jeq, Miqyaer siqnya yawmuiq mae jeq-a lawr, ardov sawr haeq deuq mae. Tmq jeq nga ardov sawr. เป็นคู่รัก เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นคู่ชายที่สอนได้สนุกจริงๆ ครับ jeq-a lawr. Or, aqnyir deuq, nyaepyawq ner ner oe nya. Nyaepyawq ner ner oe nya-a lawr, aqnyir deuq-a lawr, maqpar uicoer mya-a lawr, aqnyir deuq. Ok, a lawr, ircaf ma laf tav. Ok, ircaf ma lawr. Nyaepyawq ner ner navnav oe nya de-a lawr, aqnyir deuq-a lawr, iqbax sarpaeq maqde lawr. Yawjeq maqbaw jeq dzaq maeqdov lar nar khawf iqbax sarpaeq maqde, aqnyir deuq-a lawr. Ok, ardov sawr tmq jeq lar ardov sawr. Tiqghaq tirghaq, tirghaq bif-eu jeq la. Tiqghaq tirghaq, tiqghaq tirghaq, tiqghaq cawbif-eu jeq, ghaq cawbif-eu jeq, aqyaer huiq-eu jeq pyeuf mae. Ok, a lawr, ngeur mae a lawr, tiqghaq tirghaq ghaq cawbif-eu teu aqyaer huiq jeq pyeuf mae de-a lawr, aqnyir deuq-a lawr. Ok, laftav hmq nar ya, ya, yaghof shaw naeq, yaghof shaw naeq de, a lawr, yaghof shaw naeq geuf nga lawr, ardov sawr lawr, yaghof shaw naeq nga geuf nga. Nar tmq nar mamdawq nga lawr, iqbax sarpaeq ma lawr, mamdawq maqgeu nya lawr, aqnyir deuq-a lawr. Iqbax sarpaeq maqde lawr. สตรีที่ยำเกรงพระยาห์เวห์สมควรได้รับคำสรรเสริญ jeq-a lawr, ngeur mae a lawr. Miqyaer bae yawzeu baw-eu yaqmiq aqbur nar, aqjox nga dawq, jaceuq gar, jaceuq gar, jaceuq gar, jaceuq geur mae a lawr, jaceuq gar yageur mae a lawr. ที่ญี่ปุ่น 4 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ยังนอนไม่ได้ Aqjeq mirnae-aq maqsiq-a lawr, 8 laf bi lar nga jeq-a lawr, ญี่ปุ่น meuq-a lawr, aerkhawf maqyuf kav siq jeq-a lawr. Ardov sawr tmq geu mae. ขอพระเจ้าอวยพรเก่งมากขึ้นทุกวันนะครับ Tov nar guirdzer jeq nga arlawq, aqdawq tsov arlawq. Ok arlawq, dawq paw jav nga hae. Tiq hmq jav nga arlawq, uiyoer lar paq-aer maqjav nga siq arlawq. Miqmawq nar lawr yir ma. Hawtsaq hawtsaq uir-a jeq, hawtsaq hawtsaq uir-a jeq arlawq. Ok. แล้วก็ yaw yaw aqsur aryuif aqsur saqlaqma, saqlaqma maqli nae gui mae arlawq, aerkhawf tiqpov paw gui ma arlawq, maqgaq lar ya arlawq. ในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 บอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกแล้วเมื่อไหร่ arlawq. Ok arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, mirnae arlawq. สงสัยต้องตอบทั้งทีมงานแล้วค่ะ jeq arlawq. Ok. Shaqdui dui mir-a de jeq, yawqghaq navluf tsawrgeuf-eu tsaq mae jeq arlawq. Ok arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, aqyuif nyir deuq arlawq, nymr tiq garkawv nar, tov-aer cawqcawq-eu garkawv mirnae arcuiv khawf yawsaq mir-a arlawq. Ngaeqpaq-aer, yaer paq nga ngaeqpeuq ma ngaeqpeuq nar khawf, yaer mir-a arlawq tiqpov nav nar lawq, dawqsov arlawq jeq mirnae nga-aer nar cawqcawq-eu teu nar, yawduir saq-eu garkawv arlawq tiqjeq arlawq dawqsov arlawq tov-aer, yaer paq nga la, cawqcawq-eu nar, yawawf gar maqnga de arlawq. Dawq arlawq nar teumirnae teukawv bae ngar nya nyiq arlawq. Ngaeq laer nya nar khawf iqbax sarpaeq ma arlawq, yawqyuif maqbaw dzerdzaq mae dovlar nar khawf, iqbax sarpaeq ma de arlawq, tov dzerdzaq mae bi dovlar mawf maqngeur. Aerkhawf nga nya nar khawf, aqdui ha tiqkawv laer Miqyaer gar teu huiqdav larni aqdui ha tiqkawv laer dzawgeuf ni gharduq nga nya nyiq ghaq khawf khar mrnya-eu jeq mrluf ma arlawq. Tov-aer tiqghaq tirghaq nuima narler ni tov mr maqngeur arlawq, iqbax sarpaeq ma de tov jav nar arlawq, tov noeq mr maqngeur arlawq, dawqsov tiqjeq paq ngaeq nya ma. Cawqcawq taq-eu garkawv nar tafle mirnae khawfni, ngar khawfni zawr-aer dzawgeuf-eu tiqmir mya arlawq, nar ghaq khawfni yalar mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq bae khawfni ghaq bif nar yawqha khawfni ghaq yur laer lawr, nar teumirnae laqkhaq yawduir ma caer nya. Jeq mir nga laer nar laqkhaq par caer jeq jeq nar aqyuif aqnyir deuq nae hageuf mirnae lawr. Nar, maqghov shaw nya deuq jawr taef arlawr, maqghov shaw nya deuq tiqdawq navnav ngaq ha nae ngaeq-eu maqghov shaw nya laer nar khawfni narhaq lef arlawr ngaq ha. Maeqnan bawdzer ngaq ha aerkhof laf nya ni lawr. Nar teumirnae ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq pyeuf nar, ardov daiq lar saqlaq daiq lar gharduq khawfni guiqlanq pyeuf. Aqyuif aqnyir deuq-awr guiqlanq pyeuf mirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae arlawr. Ngar tiqjeq par nae maqnya lawr, nymrcif lof-aer, nymrcif lof-aer lawr, myavpyawq nae ni-aer maeq oe haw-a lawr. Nymrcif nar myavpyawq khawf ni ni-aer nar oe lar nya lawr, uir paq-aer maqghae khawf uir lar nya lawr, myavpov arlawq dawqsov arlawq, aqjeq jeq bof naeqlaf maqsiq arlawq, nuima tser dawqtanq lar baq arlawq nyi dawq arlawq. Ok arlawq, guiqlanq sharcaw gar ir maqngeur mae dawqsov. Guiqlanq sharcaw armyav kawv jav arlawq. Tiqkawv gar boftaq arlawq. อธิษฐานขอการสำแดงจากพระเจ้า แล้วรอดีกว่า คำอร่อยแบบนี้ไว้มาขำให้พี่ Ok arlawq, nymrcif arlawq, iqbax ardov tsov tiqpov ngaeqcawq mae. Iqbax guiqlanq sharcaw tiqpov yurdov de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq lawr, pardmq teudmq tiqpov paraer naeq mawf nya siq lawr, maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-euq yawfjir lawr, maeqbawq bif-eu laer nar beu aqdui ha aqyuif aqtsu deuq bae maeqbawq sar mr lor dui nga lawr keu laer aqdui ha bae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lawr, aqdui ha aqjeq aqjox yadaef la laer lawr, Miqyaer nae aqjox ya tsaq dzoer ler la laer maeqnaeq laf nga nar, yawfjir laer aer heu nar, Kalizaq-euq yawfjir heu nar, yawfjir baw-eu yawfjir lawr, nymrdanq jav-eu yawfjir, yawfjir maqkaq ma. Zaq-anr baenae aqjox yagaq-euq la laer lawr. Nar zaq-anr baenae aqjox ya cu-eu la, yawqha-euq miqzaq-anr baenae dawqmuiq aqjox ya ngaeqnaeq-eu la, yawqha-euq miqzaq-anr aqjox ya gaqnaeq-eu la, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar naeq jeq aqjox ya mr-eu la laer lawr. Aqjox ya daef taf ya jawr taf la laer pardmq teudmq gardanr coeq duidui mae de arlawr, jawrlaf ngae nae teudmq khar jawr ngae lawr, myavpyawq nuinoe lar mya arlawr, cawq maqbaw-aer nae lawr, hargui ngae tiqjawr yawmyaq jeq boftaq arlawr laer, guiqgeu ngae tiqjawr laqkhaq cae lar paq lawr, nar uiyoer khawf uiyoer yawmyaq jeq jav mae nar teumirnae, gardanr coeq duidui tiqdmq pyeuf mya lawr. Teumirnae khawfni bi zeur le mawf mya lawr. Ngeur mae de arlawr, nymr deuq arlawr, teunar maeqbawq bif-eu arlawr, maeqbawq bif-eu hawr Kalizaq jir arlawr. Ok, aqsur guiqlanq sharcaw tiqkawv nya nga dawqsov arlawr, garkawv khoerkawv nar guiqjeq garkawv ngae nar, arpeu pan arlawr, ardawqsov gui mae lawr, arpeu pan tiqkawv arlawr, armyav kawv maqsiq arlawr, aerkhawf tiqkawv smq naeq maqsiq arlawr, arpeu pan bae Covid, ardawqsov noeqtaq nya ma laf sir gui, Covid ghae nga jeq arlawr, Covid hawr-eu Covid yawmyaq nga laer arpeu pan lawr, khoerkawv bae sharcaw jeq arlawr, nar tiqkawv nar, kawv nar maqngeur jeq nga arlawr. Aqjox taq nga-aer nar ที่ฐานขอการสำแดงจากพระเจ้าแล้วรอดีกว่าครับ Ok. Tov mar-aer tov-aer geuf ma dawqsov. Tiq nar khawf aqsur arpeu pan bae guiqlanq sharcaw ma lawr. Nar nyiq nar khawf nymr aqdui ha jawrluf teu cawqcawq taf-eu garkawv mae lawr. Cawqcawq taf-eu garkawv mirnae aqdui ha cawqcawq taf-eu yawshawr lafkhoer cawqcawq taf nyani teukawv tiqkawv arlawr. Nar smq kawv tiqkawv nar khawf Teukawv nmr sharcaw paq ghae mae laf dovsawr. Jeq maqjeq baerjaev maqjawr tsawrhaq bae guiqlanq sharcaw naeq lawr. Guiqlanq sharcaw paq ghae mae, sharcaw paq ghae mae lawr. Guiqlanq sharcaw paq ghae mae, yawmyav guiqlanq maqsar nya luf mirnae lawr. Ngaq-awq ni bi sharcaw. Aqjeq mirnae bi sharcaw nga laer siqnya ma lawr, aqyawf khawf pov mawf mirnae jeq nga lawr. Ok lawr. Ok nar tiqkawv nar geujeq sharcaw jeq nga siq dovsawr. Saqkawv lawr. Geujeq sharcaw mawf nga. Ngeur nar, tov mae, irkanr paw jawr tsawrhaq bae guiqlanq bif-eu gharduq sharcaw ma lawr, dovsawr lawr, deuq ha. Deuq kawv lawr, tiq nar khawf heu paq, nyiq nar khawf zaqguq deuq lawr, tov-aer jawqshawq taf-eu kawv yawshawr shawr lafkhoer jawqshawq taf nyani lawr, nar smq kawv tiqkawv nar, cawq maqbaw tsawrhaq laf, cawq maqbaw tsawrhaq cawq baw lar nyani, tiqkawv tiqkawv nar khawf irkanr paw bae irkanr nymr hawlof tsawrhaq deuq bae lawr, Miqyaer guiqlanq bikeuv laer tov sharcaw ma maqngeur nar, ok. Nawr tov mae nawr ardanq bae nyiq kawv sar de. Aqbeu paq nawr deuq-awr nar zaqguq deuq cawq pov-eu yawshawr shawr gharduq tov-aer cawqshawq taf-eu yawshawr shawr lafkhoer cawqshawq taf nyani lawr. Nuima tiqsiq taf-awr nae Miqyaer jan lafkhoer guiqlanq shar ma lawr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma nawr aryamq bifnaeq laf-awr nae haeq cawqshawq taf garkawv nae tafler-awr nae nawr ngaq ha bae nae ghaq bi yurgeuf naeqlaf mirnae, Miqyaer-awr, nawr ngaq ha-anr ghawqshaq gaq naeqlaf mirnae ngaq ha cawqcawq-eu gar nae tafler-awr nae, nawr ngaq ha bae panmaeq naeqlaf-awr nae aqjox ya cawq taf laf nawr panmaeq naeqlaf taq dzeur-euq mae. Teumirnae ngaq ha cawqshawq taf gharduq ngaq ha maqzanq ler. Aqda Miqyaer-awr, zaqguq deuq cawqshawq taf-eu nymr sarkaq aqkaqzaq deuq-anr caer Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr bae jeqhu bisiq nya-awr nae cawqshawq taf-eu deuq shawrjaev ni nawq-anr bae nae yawzeu baw lafkhoer cawq taf nyani gharduq khawfni Miqyaer-awr, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ha cawq pov ngae tiqjawr, yawqha ghaq nae maqngeur, yawqha durlar luvlar jeq maqngeur aerkhawfni, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq nawq yawshaef khanqsaer dovlar ni maeqter bi sharnoeq-awr nae bi pov nyani gharduq Miqyaer-awr, nawr garma pandanr naeqlaf lawr de. Nar khoernar taef maqngeur, aqbeu paq gharduq khawfni Aqda Miqyaer-awr, nymr khof ghae nargawr jav gar ngaq ha yagaq ma Aqda Miqyaer-awr, nawr cawba naeqlaf. Aqyuif aqnyir gawr tuq jawrluf-eu deuq yawqghaq navluf khoertav khawfni Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq gaq-eu jeq nae canrkaq naeqlaf-awr nae muiq-eu shawr-eu yawshuif saflar nawr jawr nae lavsav taq naeqlaf Aqda Miqyaer-awr, daef ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-awr, haeq aqjox ya daef aqjox ya yanr la nawr maeqnaeq tsovnaeq-awr nae, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq khawfni nargawr jav baqdanae taqbi byov-ir laf Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq lafkhoer zifdan ni nuima jan-eu tmq nawq-anr bae nae jan-eu tmq zifdan ni nawq lafkhoer bijav nya naeqlaf Miqyaer-awr, gardzaq garkawv dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nawq lafkhoer bae nae anaeq taq-awr nae nawr bi cawba ma laer ngaq ha guiqlanq shar jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr, nawq lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-awr haeq guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-awr haeq, nymr hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav khawf Miqyaer-awr haeq nawq aryamq tsaqlar ngae tiqjawr nawr byaerdzae naeqtaq mae laer jan ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-awr, nawq-eu gar mrzaq deuq Miqyaer-awr, nawr arpyar jav-euq lof-aer, aqyawf ha nawq nae laeqhmq taq-euq arpyar teu ya nyani byaerdzae, Miqyaer-awr haeq yawqha nawq nae laeqhmq taq-euq teu aqyawf tanqpuq-anr nae aqyawf ha yawmuiq-aer nawq lafkhoer shawrjaev ni cawqcawq taf nyani Miqyaer-awr, nawr maeqnaeq laf siq lawr. Aqda Miqyaer-awr haeq nymr tiq ghaq paq nar gharduq byaerdzae-eu garkawv yawkhav noeqshaq luf tsawrhaq jawr bawr-anr aerkhawf Miqyaer-awr, nawr laeqhmq naeqtaq-eu jeq-anr bae nawr aqyawf ha hageuf coer ni aqyawf ha nawq bae nuijan taq coer ni nawr aqyawf ghaq aqyawf nawr nuijan bifnaeq laf siq lawr. Aqda Miqyaer teu taef maqngeur, aqyawf ha tserpav bipav nya-euq hawr-eu nawq nae oe-eu nuisar of-eu jeq, nawq nae oe-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq, nawq nae oe-eu ghovshaw jeq nawr saerkhav naeq laf siq lawr. Miqyaer-awr teu taef maqngeur, hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav danqbae-anr nar saq keuvni nymr keuvni hawluf-eu yawqghaq navluf-eu nawq mqtav lawr of pan-anr nae 30 bymr 60 bymr 100 bymr Miqyaer-awr, nawr saerkhav naeq laf siq lawr. Aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf ghaq aqyawf nawr-eu yawshiq tsawrganr nawq nae oe khawkhaeq, nawq nae oe-eu yawshawr-eu saflar nawr saerkhav naeq laf siq lawr. Aqda Miqyaer-awr haeq taef maqngeur, Miqyaer nymr tiq aryamq lafkhoer khaer yufkaf ler-awr nae jawr nawq lafkhoer ghaq navnav jeq bi ya lawr. Nawq lafkhoer ngaeqcawq-eu jeq bi ya lawr. Nawq nae panmaeq naeqlaf-eu zanqler paq-aer ghae jeq, nawq lafkhoer jawr tsawrhaq deuq nawq zanqler paq-aer ghae jeq mr mae laer nawr sarjax jav taq lof-aer khoertiv keuvni ngaq ha kaqzaq keuvler nya gar Miqyaer-awr, ngaq ha baemaeq naeq laf siq lawr. Nawr Miqyaer-awr, ngaq ha nae yawkhav yawsar yawqjeq navluf nawq lar naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawrnae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymr comment arcuiv par jav jeq ngaq siq ardov sov-a lawq, arcuiv par gui nae ardeuv ha sar par saq ma lawq, ardov sov meuq nae. Narhaq dawq jav jeq-a lawq, nymr siq-a lawq, hawma de-a lawq, jeq narhaq dawq jav nga laer-a lawq. หนังสือเล่มนี้มีเวอร์ชันภาษาไทยไหมครับ jeq-a lawq. Pardmq teudmq nar taq-iq paw dzerdzaq nar maqjav-a lawq, nyir deuq-a lawq. Jeq mirnae nga nar, aqkaq paw dzerdzaq bae yurdov naeqlaf mae-a lawq, ardeuv ha gharduq lawq. Aqkaqzaq deuq aqcawq laer jawrduq jawrjeq jawrkawv javlar ni lawq. Taq-iq paw maqjav de-a lawq, nyir deuq-a lawq. Nar jeq lar taq, เป็นการแบ่งปันที่เป็นประโยชน์กับวัยรุ่นมากๆ ทำให้ได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้ และได้รู้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระองค์แล้ว Lawr, Aqmeq lawr. Aqyuif teu yawduir maqdzawgeuf nga lawr. Aqsur ma nae bof naeqlaf-eu mirkhanq lar ni ma yeuq daef lawr. Nawq nae bof gar geugar maqpyeuf naeq lar jir mya nga nya lawr. Aqyuif teu aqjawr mirnae ngaq ha nganya khawf laqkhaq laqcaer lar nya lawr. Yawlmr nya yawlmr nya lawr. Teu bof nae gha naeqlaf lawr cawqcawq taf-eu ardov aqnyir lawr khawf teu pyeuf naeqlaf mya lawr. Oke lawr, aqkhaq tiq ghaq jawr nga. Jeqdur meuq-anr jawr nae ghaq caw bif luf ma laer boftaq nga de. Mam sanqbof khoerdeuq, mam sanqbof khoer jer lawr, maqsiq nya nga laer aernaeq ma lawr. Guiqlanq huiqma de arlawr. Tov-aer dawq yurdov naeqlaf arlawr, guiqlanq huiqma lawr. Aqyuif-aq par bof laf nga siq arlawr. การแบ่งปันแบบนี้ทำให้การฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยดูไม่น่าเบื่อและน่าสนใจมากขึ้น เป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ ทำต่อไปนะคะ แล้วขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังในการรับใช้ของพระองค์ ให้พันธกิจของพระเจ้าขยายออกไปทั่วแผ่นดินโลกแล้ว Oke lawr, aqmeq nar lawr, nymr aqyuif teughaq nae aqjox paq nga, aqdui ha paq paw nae ya ngaeqcawq le nae ya ceuq lef nya nga lawr, maqsiq arlawr, dovsov arlawr. Ya ceuq lef jeq, ya ceuq lef jeq. Miqyaer bi mr-eu yaqgor ya mae yabi ngaeqcawq lef nya nga arlawr, aqyuif teughaq nmr arlawr. Dawq nyiq-aer yawnya jeq nga arlawr, sanqbof bof gar haw ngae arlawr, dovsov arlawr. Oke, aqmeq laer nga arlawr, aqmeq nar jae arlawr, aqmeq aqmeq laer bof le nga arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Nawq ha ngaq ha nae jawr nae ngaq ha yawlmr nya le nymrcif arlawr, tov-aer bof nae gha laer tov-aer bof le nae lawr, mirnae lawr. Irmawf mya deuq maqpar irmawf muiq nya laq. Par irmawf mya lawr, aqbui baqlar, aqbui aqghoe baqlar daef gar tov yuf yuf-aer ya ngaeq nga lawr, tov yuf yuf-aer jawr nga nyiq nga lawr. Aerkhawf tov maqgeuf nya nga lawr, aryamq mar lawr, aryamq mar lawr, yawf jeq yawf jav nga jeq arlawr, aqdui sawr lawr. Oke, jeq maqjav maqsiq aqdui sawr. Par jav ma laq, ir ma de arlawr, maqngeur nar de arlawr, ngaq ha yamq jir maqjav lawr, nyir de arlawr. Jav maqsiq laq. Maqir maqnya deuq ba. Oke arlawr, maqpar ir nya ngar nyir deuq arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr, yawlmr nya arlawr, nawq ha teumya ghaq par jawr mirnae arlawr, gaqmyaer de arlawr, yawqghaq navluf Miqyaer lafkhoer gaqmyaer de arlawr. Oke, aqdui sawr, jeq janr paq nga. Aqnymr cif รายการ nar, oke, nymr cif รายการ nar, aqkhaq paw de ma de arlawr, aqkhaq paw nar, taq paw aer lar ma lawr. Oke, aqkhaq paw, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq arlawr nar ภาษาไทย arlawr, วัยรุ่น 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 oke, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน oke arlawr, yawluf bae Miqyaer bosav de arlawr, Miqyaer bosav de, bye bye ครับ. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma.